Keda informá y asina hunto nos ta laga nos dushi Aruba. Y un feliz mainta, nos ta awe Gerson Memey di siman esta dushi ta Memey. Pa nos ta un placer. Awe nos ta 3 di september. Pa nos ta un placer un bia mas den nomber di Smith and Dollars Coffee. Manera semper nos ta brinda hunto cu bo pa desea bo un feliz mainta. Solo a sali skerpi, un dia calor, un dia cu nos ta bay deleita bo cu hopi informacion cu nos a prepara pa awe. Semara un feliz mainta. Feliz mainta Ivano, feliz mainta na cada un di bosonan. Hopi bendicion pa bien esnan cu ta cumpliendo aña awe. Hopi bendicion di e siglo nobo ey y sa cu awe cu balanta for di soño bo ta bendiciona caba pasobra ta un otro dia di regalo. No lubida cu semper esun e riba tin e control y si el a laga bo lanta awe bis'e danki pasobra ainda e tin hopi cos pa bo pa bo por logra y cumpli cunele. Awe manera semper Ivana menciona caba ta djaranson memey di siman caminda cu nos ta bay tin hopi informacion valioso di nos invitadonan. Tambe nos kier anuncia di awo ki caba cu den transcurso di otro siman nos tin campaña ta cuminsa core Ivan, paso otro luna cu Dios su poder manera nos habri luna nos ta celebra dia di bestia, dia di tur e mascotanan cu ta miembro di famia y nos ta bay tin un campaña kedao pendiente otro siman ta cuminsa caminda nos ta bay tin hopi premio atrobe, hopi premio pa. Pa nos maskota esnan mas stimá tantu kachó komo pushi i esaki un aña mas i un danki speshal ta bai na kompra ku ta hasi esaki posibel. Na kas di prikichi tin premio? E prikichinan nos ta regalá nan poko e nos ta bisa e. Algo no? No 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 nos ta duna nan seida nan ta gusta e mata e fruta di seida pero atrobe. Seida ta hasi prikichi bravo. No no no. E ta un mito mi ta kere? Hasta ora nan ta baby si nan mama nan kai finanshe mi wela ta ta sa di kria nan ku e papa di di ku bo ta traha funchi kuné mi wela ta ta kria nan ku e papa i despues e ta laga nan bai e ta laga nan bai no ta hinka nan nunka den houla pero e ta ta kuida nan dus e prikichinan by the way mi ta kontento di wak hopi i hasta den sentro di di siudat di Oranjestad mi a wak masha hopi mes hopi Un par di aña bo no ta ta wak nan sa ki ta pasó, nan ta den peligro di extinshon. Nos tur sa ku e boa a hasi un destrukshon pisá den naturalesa, den ekosistema, si e desbalanse ku tin, pero awor aki ku nan a introdusí nan bèk, nan a trese un par bèk aki nan mes na Parkietenbos, bo ta wak ku nan a kuminsá brui, nan ta nan ta kresiendo e poblashon di prikichi. Mi ta hopi kontento di wak nos Sí, prikichinan. pasobra temponan ya na kas aki nan Ta mes, tin pasobra nan ta hopi. bila djakinan bini aserka nos. Bo ta, nan, nan ta par par nan ta bula, no? Bo ta por haña sinku, Sí. seis par di prikichi ta grita den bo kabes, pero no tin mas. No, awor aki bo ta wak ku nan a kuminsá bin bèk i hopi otro, nos ta bisa espesienan tambe di nos bestianan den naturalesa. Esaki ta loke mi ta wak anto ku ta kuminsá poko poko bo ta wak nan ta kuminsá brui bèk. Pasobra si mi no ta ekiboká e koneunan tambe ta ta hopi ántes. Awendia kasi bo no ta haña nan mas i nos tur sa ku una bes ke e boa ei tambe e boa kinanan a hasi hopi destrukshon den naturalesa, dus den e ekosistema, komiendo tur loke e haya. Anto esei tambe pone ku e koneunan di Aruba anto a bai den peligro di extinshon. Ainda riba nos retnan sosial bo ta mira potretnan, nan ta hañando boa na kasa ainda. Sí. Chikito, grandi, mas grandi. Ora e boanan brui, nan ta shen shen nan ta haya e yunan. Anto esei ta pone tambe ku ta bai un desbalanse pasobra e boa ta brui dimas. Pero atrobe awendia ora bo haya nan, por sierto, Parke di Konservashon Arikok ta pidi pa yama nan. Korekto, pasobra net ami ke bai pasobra hopi hende ta brua entre boa y un santanero. E corecto. Pa bo no mata, ya, santanero practicamente no Pero tin casi e santanero tambe ta den peligro Ta, extincion. exactamente. Anto p'esey awor si bo no ta sigur, manera cu Xiomara a bisa, Yama nan. yama e park Nan ta bin di biaha, bin busk'é, nan tin nan forma cu nan ta gara nan, nan tin kico nan ta haci cu nan, pero please no bay mata nan pasobra atrobe hopi hende no ta wak e diferencia facil. Anto esaki ta pone kisas, manera bo ta bisa, e santanero bo ta mat'el y e tambe ta den peligro extincion. Y by the way, e tambe ta dor di e mes un bobo, ke men nos no por mata especienan cu ta unico, original di Aruba. Nos tin cu mantene nan y conserva nan, mescos ke shoconan. Shonan shoconan, ya, esaki no ta solamente nos ta papia di un boa, pero nos ta papia di ora cu pais ta bay den progreso, E parti desaroyo e mester bai man di man ku naturalesa, pero lamentablemente esei no a pasa na Aruba, ku e e nos ta bisa e konsekuensia ku nos tur sa ku hopi di nan kasnan a wòrdu kibrá Ivan. Anto esei ta pone ku awendia nos tin ku bo sa atrobe si bo ta wak shoko den bo den bo bario please no tòchi, no bai molestiá nan, no bai bani nan kas, laga nan trankil. Exactamente. Den otro informacion, loke ta lando hopi atencion na e momento aki ta e atake cu a tuma lugar riba Lama Grandi, caminda supuestamente Merca lo a bombardea, of laga nos bisa sink, un di e Go Fast, nan ta yama nan, cu tawata transportando droga. Ta unda en principio hopi hende ta pensa, no, ta AI a trahe, cu kico, no, awor aki si bo wak Tin noticianan ta biniendo for di Hulanda, for di Merca mes, for di Latinoamerica mes, e noticia aki ta halando atencion. Anterior ta di hiba di pensa cu esaki no ta no ta un AI pero ta algo cu a sosode sigur. Aki rato den nos informacion cu nos tin pa awe meinta nos tin un reportahe cu Telenoticia a haci riba e detaye aki. Claro cu si. Y bay manera bo a menciona awe nos tin hopi informacion, eventonan cu ta na caminda, eventonan cu ta bay tuma lugar, pero tambe nos ta bay tini, entre otro, atrobe informacionnan valioso di tema y topiconan cu ta interesante pa bo tambe. Asina ta keda bo cu nos y tur esnan cu ta puntra nos con mi por wak nos mainta trankilamente pa soporta mi ta na trabao, mi ta wak aki aya, mi ta haciendo algun cos. Despues bo ta bay riba YouTube. Bo por type Telaruba of nos mainta mes bou di fecha di awe y bo por wak tur cu bo ke na momento cu bo ke. Hopi bon! Nos ta kla? Laga nos pasa di bia pa nos mainta informativo. Den e parti di nos mainta informativo, tur aña a prome di sèptèmber ta tuma lugar e eksposishon Lens di mi wowonan. Pa asina rekonosé diferente miembronan di prensa pa nan trabou brinda brinda informashon tur dia pa e komunidat di Aruba. Telenoticia tabata presente na inicio di e exposicion aki pa asina ki papia over y entrevista esnan presente aya na Biblioteca Nacional y a logra entrevista e organisador Leo Vrolijk como tambe e country manager di RBC Pierre Raffeny, e ganador tambe di e premio di Gispi Franken cu ta nos colega Jenny Ray Derks. E anochi a bai bon, mi ta contento cu tur mi coleganan cu a bini, invitadonan tambe. Nan a bin pa mi diesshete edicion di Lens di mi Wowonan. E ta algo cu mi ta traha casi mitad aña riba dje preparando y awe mi tin den mi expo 203 portret di 22 fotograf. Y tro e aña aki atrobe sport ta bezig tin mas cu 50% di e expo portretnan den expo pero mi tin portretnan di un par di siman pasa na Na Merka mi tin potret di Paraguay, ke men kon bunita e e potretnan ta duna kon nos atletanan ta partisipá. E aña aki. Ta tin kuater reconocimiento na coleganan. Un di nan cu a haya premio Gispi Franken tabata Jenny Ray Dirks. Jenny Ray Dirks tin un diesdos, diestres aña el a cuminsa den loto, despues el a bira reporter, despues el a bira anchor, despues el a bin cu programanan y ultimo e tabata na radio, anto m'a haya cu pa dun'e un premio cu pa stimul'e pa sigui den su trabou. Premio e aña aki m'a bin cu premio Victor Toko Winklaar pasobra m'a bisa miho dun'e na bida e reconocimento y ora ke bay dun'e un nomber anto esey Jeremy Vrolijk a haye. Jeremy Vrolijk ta cameraman na Telearuba tambe e ta fotograaf gusta saca su potretnan e ta gusta drek. E otro dos premionan di Lens di mi wowonan, uno a bai pa DJ Kòrsou, ku tin basta tempu ta hasiendo su korant, su imprenta, saka potrèt, ku show i mas. Anto m'a kere ku e ta bon pa hayele. I e otro ta Teodoro de Jong, ku pa basta aña ta partisipá na e expo i tambe E ta hasiendo un bon trabou y como fotograaf. Pa mi e ta ègt un honor, e ta un felisidat ku ta yega na mi alma pa por a haña e otorgashon aki, e premio aki, e honra aki, pasobra en bèrdat ta hopi dushi pa nan rekonosé bo trabou. Ami mes un persona mi tin diesdos aña den e trabou aki i ta hopi trabou. Prensa ta hopi trabou constantemente binticuater shete bo ta bezig cu semper buscando noticia, trahando noticia, pasobra esai tambe ta parti di nos trabou y pa mi manera mi a bisa ta un felicidad grandi, un honra grandi y mi ta hopi agradecido na full e team di Lens di mi wowonan pa por otorga mi esaki. Mi quier invita full pueblo di Aruba pa boso pasa kinan na Biblioteca Nacional na Playa den e oranan di dia bo por pasa kinan, nos sinti cu bintiseis di september bo por pasa pa asina bo por experiencia y mira Parti di e trabou ku prensa a hasi na e eksposishon di lensnan di Miwowo. E lens di Miwowo tabata un anochi sumamente eksitoso, ku hopi storia, hopi rekonosimento i alabes danki na tur e kuatro ganadornan. Di e diferente premionan ku awenochi a tabata parti di e evento. Di parti di RBC Royal Bank nos kier a duna un un pabien grandi na tur medio di di periodismo na Aruba, na tur esunnan ku ta kontribuí di un manera òf otro pa trese e notisianan pa pueblo di Aruba riba un manera hopi profeshonal pero tambe hopi lihé. Nos kier a bisa nan danki i nos ta deseá nan hopi aña mas den e e funshon aki i pa sigui hasi ehersé e trabou aki ku ta un trabou sumamente importante pa mantené pueblo di Aruba informá. Y sigur sigur nos kier manda un pabien na Leo cu e bunita exposicion ki un aña mas ta treciendo esaki pa comunidad di Aruba y ta invita publico di Aruba pa pasa y admira e exposicion aki cu ta keda habri te dia 30 di september y na mes na Biblioteca Nacional. Continuando den otro informacion, nos ta bay awor riba e parti internacional caminda ta halando hopi atencion. Presidente di Merca Donald Trump a informá durante un rueda di prensa ku militarnan merikano a hasi un atake riba un boto ku ta tabata transportando droga supuestamente ku a sali for di Venezuela. Mientras tanto di otro banda presidente di Venezuela Nicolas Maduro a indiká ku si Merka mester ataká teritorio venezolano su militarnan ta kompletamente prepará pa kontra ataká. We just uh, over the last few minutes literally uh, shot out a uh, a boat, a drug carrying boat, a lot of drugs in that boat. And uh, you'll be seeing that and you'll be reading about that. It just happened moments ago. And uh, our great general, head of the Joint Chiefs of Staff, who's been so uh, incredible, including what took place in Iran, knocking out uh, potential nuclear power for a long time to come. I think within a month they would have had it if we didn't do what we did. Uh, but uh, he gave us a little bit of a uh, briefing, uh, and you'll see. And there's more where that came from. Uh, we have a lot of drugs pouring into our country, coming in for a long time. And we just, uh, these came out of Venezuela and coming out very heavily from Venezuela. A lot of things are coming out of Venezuela. Ocho barcos militares con 1.200 misiles y un submarino nuclear apuntan a Venezuela. Es una amenaza extravagante, injustificable, inmoral y absolutamente criminal, sangrienta. Absolutamente criminal. Ellos han querido avanzar hacia lo que llaman la máxima presión, en este caso es militar. Y ante la máxima presión militar, nosotros hemos declarado la máxima preparación para la defensa de Venezuela. Ante la máxima presión, máxima preparación. Mientras tanto, nos ta bay di biaha pa nos informacion di tempo cu nos tin pa bo na e momento aki. Ban wak un rato kico ta kico di nos tempo. Mientras tanto, tin algo ta cushinando den Atlantico hoy cu tin hopi chens den un dia pa otro di bira un depresion tropical. Ban wak. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Disturbio número uno. Moviendo riba laman Atlántiko tin awor setenta por siento chèns den algun dia pa forma den un depreshon tropikal e siguiente dianan nos dilanti. I pa nos tempu lokal tin hopi biento, kalor, sin ningun señal pa yobida. Tene kuenta ku entre produkshon i presentashon di e segmento aki semper por tin kambio den situashon di tempu. E informashon ta djis un guia general. Salida di solo awe meinta bintinuebe minüt pasá di seis. Durante e dia di awe ta generalmente un dia ku hopi biento i bastante kalor. Awe nos ta diarason, tres di sèptèmber, i esaki ta e suministrashon di e data bálido pa nos tempu di awe den dia. Solo ta baha awe tardi dies pa shete, segun e pronóstiko di tempu pa awe nochi, lo ta unu generalmente kla i mas lat un poko mas nublá. No ta spera yobida promé ku meianochi. Despues nos shelo ta bira mas nublá te ora dia habri. Tin un tiki indikashon ku e djaweps aki tampoko no ta spera yobida. Djaweps den dia ta mustra mas nublá na e nivelnan mas halto ku ta hasi solo mustra ménos skèrpi i biento ta duru. Aktualisashon di e ola tropikal den oost riba laman Atlántiko djis un tiki den zùit di islanan Kabo Berde ta trese yobidanan duru akompañá pa tormentanan eléktriko desorganisá. Anke desorganisá, e kondishon ta parse hopi favorabel pa un desaroyo gradual den e próksimo dianan. Un depresion tropical por forma na cualkier momento entre awe y fin di e siman aki, ora e sistema move di west pa west-noordwest cu un velocidad di binticuater kilometer pa ora door di Atlantico. Su probabilidad pa desaroyo den un depresion tropical te na e momento aki ta na 30% den 48 ora y 70% prome of pa e fin di siman aki. Nos ta den e luna ku tin mas desaroyo di olanan tropikal ku ta pasando den nos region. Na e momento aki tin un siguiente ola tropikal ku ta leu ainda, pero lo pasa den nos region. E ola aki a topa ku un fluho di aire seko kombiná ku e stòf di Sahara ku ta strobando su desaroyo di mal tempo. Di salida di solo te dilanti mal tempo, nos t'ei pa informá bo mihor posibel tur aktualisashon di nos situashon di tempo. Ba kapta e señalnan pa bo auto nobo? Aruba Bank Mega t'ei di augustus 22 te 6 di september. Interes atractivo, cumpra awor y paga na mart 2026. Sero down payment y termino di pago te cu shete aña. Aplica durante Mega y participa pa gana bo auto te na balor maximo di 100,000 florin. Haci bo cita y bo Mega Deal realidad. No perde Mega Night 6 di september di 5 or pa 9 or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Termino y condicionnan ta aplicabel. Pay dot away. Pay dot away. More than just payments. Pay dot away. Recharge your phone. Pay dot away. Hey, hey. Shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay dot away. Pay your bills with Pay dot away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay dot away. Pay dot away. Say pay, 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 pay dot away. Pay dot away. Download Pay dot away to experience it for yourself. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Y nos ta back pa nos continua cu e programa y nos prome conversacion awe ta hunto cu Kalail. Carlos Bislip ta net un siman pasa nos a papia esaki na Mister Jazz caminda ta tin e awor ki a converti den Casa di Cultura y awe nos a sinta pasobra cu e momento a yega pa tin un tremendo actividad hunto cu su alumnonan cu ta siñando e mundo of e bunita arte aki di instrumentonan musical. Carlos, bon dia. Ivan, atrobe masha danki pa e oportunidad pa ta den bo programa. Awe bo ta florea, ruman. Si, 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 e camisa, mi gusta e camisa aki, mi gusta e camisa aki. Lushi, no? Carlos, e momento a yega. Si, ta asina aki cu manera nos nos a papia cu Casa di Cultura ta bayendo den su fase di renovacion, anto nos cu ta ubica ahí adena mester a sali. Anto nos a tuma e oportunidad pa pa durante vakantie grandi pa nos haci esey. Nos a tuma possession di e di e propiedad nobo na un di juli, anto eynan nos a cuminsa haci hende modificacionnan pa e por sirbi pa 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 e school di muziek, no. Dus anto esey ta keda na Vondellaan seis, net Pa nort di Cas di Cultura, riba prome cu bo yega prome yega Colegio Arubano. Ta bon pa hendenan sa of hendenan tur conoce como camina antes e Landsrecherche. Landsrecherche. Edificio blauw. Edificio blauw. Glas blauw, glas blauw. Si, dus nos a nos a cuminsa ensaya e siman kinana, ensaya pakico? Pasobra djadomingo awo Dia shete di sèptèmber nos ta bai tin manera un Big Bang Concert unda unda nos ta anunsiá na e pueblo di Aruba ku esei ta bai ta nos lugá nobo. Dus dus e konsierto ta bai ta un konsierto den aire liber dilanti di e edifisio Vondellaan seis. Menenan ta bai traha e esenario ku tur eseinan? Si, si. E nos ta bai sere kaya. Ah, ta nèmi ku puntra. Si, si. No, nos haña vergunning di di tur e instansianan nesesario. Tur e instansianan ta koperando ku nos. Dus ta bai sere kaya, ta bai pone stage na dilanti e lugá. Dus, ya, nos ta spera ku e pueblo di Aruba, esun ku gusta muzik, por bin wak e alumnonan talentoso di muziekschool, algun di nan. Y tambe ta bay tin performances di e docentenan tambe. Y musiconan invita. Y claro, claro. Awor, ta bon pa nos por comparti esaki cu nos nos oyente y televidentenan. E musiconan aki ta hendenan cu ta siñando, se acabó. Y en principio ta un bon momento pa nan showcase. Nan nan talento en bes di sinta train un caminda anto nunca nan ta presenta Sí, pa wel, e, publico. e, e, Dus e, con esaki ta hinca? E concierto ta bay cuminsa cu cu e, e ensemble di mi cu yama Caribbean Combo. Anto um, cu ta un ensemble cu m'a cuminsa fe fe 2011, pero a traves di añanan muchanan drenta sali otro Sí, claro, bini. ta bira Dus, grandi, de, sali. sí, dus esaki ta e, e latest edition. Anto um, nos ta bay compaña, pasobra den, den luna di, di juli to ta tin varios festival na, na Brazil, unda algun di e cantantenan cu a gana ta tuma les na muziekschool. Dus, dus e ora mi a um, um, opta pa e Caribbean Combo compaña e cantantenan aki. Um, anto esey ta bay ta e inicio di, di e concierto. Dus e prome parti di e concierto ta e alumnonan. E Caribbean Combo cu e cantantenan cu ta alumno, cantantenan cu a gana e festival of gana un, un dos di nan a gana prome lugar, anto un, un, un segmento a gana e di dos lugar. Ah, ok. Anto, um, e, e, anto nan ta bay wordo acompaña pa Caribbean Combo cu ta e alumnonan. Despues ta bin un, um, un par di presentacion di, di diferente formato di e diferente uh, teachers. Anto unda nos ta bay ta tocando primordialmente repertorio di Rufo, canticanan di Rufo. No completamente, pero um, um, casi 90% di repertorio ta bay ta repertorio di canticanan di Rufo Wever. Con e, con e sentimento ta entre muchanan mes? Nan ta entusiasma? Mi ta imagina cu si. Si, e muchanan ta hopi entusiasma. Um, e, e, e teachers nan, en manera nos a cuminsa train uh, djaluna, anto e tin un, um, tin un sfeer hopi bunita. E lugar ta nobo, e, e color ta bunita, e ta, e ta un otro layout, no? Cu, cu, cu nos ta acostumbra cu ne pa hopi tempo, no? Anto, dus, e, e, e ta, e tin un drive nobo cu ne. Anto, e, e tin un energia imagina, nobo, mi por un imagina. energia nobo. E ta bay cobra entrada pa esaki of e ta No, completamente no ta un liber? e, Hopi e bon pa sa esey. concierto ta completamente gratis. Bo, um, um, e, e ta bay tin limitacion di stoel. Dus, uh, make sure pa si bo ke segura bo stoel, yega na ora. Anto e concierto cuminsa shetor. Ta bay tin un bar unda bo por cumpra bo snacks nan cu bo, bo refresco nan. Claro. Dus, dus, e Y tur esaki naturalmente ta bay bek atrobe den inversion pa e muchanan Sí, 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 definitivamente. Dus, um, dus ja, e, e, mi ta hopi excited pa, pa cu esey. Anto, ja. Mi ta sinti cu tin mas, mester bin mas de tipo di eventonan aki. Pero claro, haci un evento asina aki tin su prijs tambe, Oh, no? E ta sí. costa E, e, tambe. ja, ja. Anto esey hopi bia, hopi hende no ta comprende, oh, dicon no haci'e. Pero cada cos na Aruba ta costa pa Sí, bo haci'e. sí. Manera ami ora mi ta haci mi actividad di jazz, uh, um, hopi hende ta bisa, oh, bo tin cu haci coquito luna. Anto mi ta corda e prome biaha, e prome biaha mi a tene dicho aki. Pasobra un hende bisa, net cu, net ora e actividad a caba, un hende mi bisa, e bo tin cu haci coquito luna, hombo. Anto un, un, un tata di un mayor para banda di mi a bisa mi, Comedor di huevo no sa cuanto problema e galiña ta pasa. Cuanto dolor e ta pasa. Dus, dus, um, um, dat e con tin su gasto. Pero e, ki, ki, ki ta pasa ta cu e esunnan cu ta tuma decision me, mes, mester um, sa cu e cosa importante pa, pa bo haci pa bo comunidad, cu hende mester recreacion. No tur cos mester ta tickets, no tur cos ta 250 florin ke cone. Bo sa, pero bo, bo mester haci recreacion. Na otro, otro paisnan bo tin Bo tin e fiesta patronalnan ku e estado ta paga. Bo sa anto hende ta bai, e komunidat ta bai. Anto kon esei ta nesesario. Nese hopi nesesario, spesialmente tipo di muzik tambe, no? Mi ta kere ta hopi importante pa tin instansianan òf den parti di gobièrnu mes tambe pone fondonan disponibel pa e tipo di e trabounan aki pasobra ta importante pa mantené e kultura aki bibu. Meskos e otro kulturanan ku tin ku nos ta inyekta aki na Aruba, tur kos mester di plaka sino e ta keda kaba na nada. Carlos, hopi danki pa tei un rato ku nos i kisas tin algu mas ku bo kier a informa. Well, ya, mi ke mi ke invita full e pueblo di Aruba ku gusta muzik pa bin djadumingu awoki shete di sèptèmber dilanti di Vondellaan seis, e skol di musika Rufo Wever, e luga nobo. Anto pa bin disfruta di konsierto di ku nos hovennan i tambe ku nos maestronan dediká. Kombiná ku artistanan, músikonan invitá di Aruba. Mi tin mi tin un tiki tempu mas pa pa kombersá ku bo, Carlos. Hóbennan ta wak esaki, hóbennan ku kier interesá di toka òf siña algu. Kiko nan mester hasi? Wèl, kuminsando otro siman. Otro siman? Otro siman, pasobra e siman ke nos ta den ensayo. Anto bo por yama 582. 28 88. Entre un or i mei ku seis or i mei. Anto esei ta bo ta haña e resepsionista ku tin e informashon di tur e teachersnan, ki dia tin tin opening pa sierto instrument, seka kua mener. Nos tin nos tin dependans na San Nicolas, nos tin dependans na Santa Cruz. Anto den un futuro hopi serkano tambe ku e proyekto nobo di di Minister di Kultura ku e skol ku e ke habri, e skol chikitu ku e ke habri na òf ku ta bai habri na Semileerstraat na Nort. Entonces esei tambe ta in the pipeline pa pa dentro di poko e keda kla anto nos a pone un par di maestro einan tambe pa lès. Dus dus ta bai tin diferente opshon. No? Pa, pa, pa hovennan ku ke tuma lès. Mi mester bisa esaki tambe, ku e konsierto, despues ku e konsierto kaba ku e maestronan, ta bai tin un presentashon di e grupo di hoven ku yama Circle of Fifth, ku tambe ta alumnonan di mi ku a gana e Battle of the Bands aña pasá. No, anto dus nan tambe ta bai duna un presentashon entreteniendo e públiko na e djadumingu awo. Carlos, Personal, personal, personal. Ora bo tende e hobennan aki siña acerca bo, despues nan ta musiconan profesional, nan a bay sigui studia, despues nan ta bin bek presenta, nan ta sali afo bay gana premio. Kico ta biba den bo? E cos ey no tin no tin prijs pa paga pa e coy. Bo sa e ta e ta un sina un bunita sentimiento bo ta wak e muchanan. Pasobra ora ora nan ta drenta Caribbean Combo, e ora nan kuminsá bira grandi, na na nan ta kuminsá kana ku mi den mi proyektonan, mi ta trese nan interview, nan ta konosé e e diferente hendenan ku mi ta deal kuné. Despues nan mes ta kuminsá hasi nan proyekto, nan mes ta kuminsá aserká e e puntonan di importansia. Entonces e esei ta parti di edukashon tambe, no? No solamente duna nan lès i nan toka. Pero pasobra ora nan yega e momento ei ku nan ta hasi esei, Mi trabou a kaba ku nan. Bo trabou a kaba ku nan. Osea, Abo ta invitá yori pa skucha. No, pero e ora mi tin un otro tèk ta bini ku bo Otro tin ku tèk. sigui. Anto asina pa over di diesinko aña tin diferente muchanan ku ku nan ta yega e punto ku nan ta kuminsá hasi nan mesun kos. Anto ta interesante pasobra nan ta nan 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 ta tuma e mesun pasnan. Entonces nan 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 ta siñando pasobra parti di e ta un artista bo mester ta No mester sa un tiki di artist management tambe, si no semper bo bo por tin hende pa hasi con e pa bo. Exacto. Bo sa, dus dus e e ta un goso inmenso pa wak con nan ta desaroya den diferente fasenan di artista. Asina ta, no tin un hende mas miho, Carlos mi ta na bo un bia mas hopi danki pa comparti esaki con nos. Ata bo tens. Invita hendenan atrobe, pasobra nunca no ta dimas. Des atrobe mi ke invita full e pueblo di Aruba cu gusta muziek. Bin wak e hovennan, bin wak e maestronan ku ta bai teach bo bo yunan, anto tambe e e siere ku Circle of Fifth ku ta e e awoki e grupo di hovennan ku ta hasiendo hopi bon trabou, hopi bon trabou. Hopi bon. Danki Carlos. Masha Bendicion danki. pa bo, ku Dios sigui ilumina bo e asina ki bo sigui duna bo konosementu na nos hobennan. Masha danki pa e oportunidat. Ki dia mi lo yega? Un dia. Nos ta bai break. Nos ta bek ku djis aki ku mucho mas. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bisa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 la. to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa semper ta hunto cu nos. Y awe mainta Nos tin un bon notisia pa bo, abo tambe ke bai e Art Fashion ku a kuminsá kaba, full di ayera kaba e Art Week a kuminsá, pero wikènt aki nan tin tur e aktividatnan i atrobe e aña aki tin un tema speshal manera tur aña. Pero pa abo por gana e ticketnan aki, nos mainta ta hasi e posibel pa bo por gana. Kon pa partisipá? Fásil, nos tin vários Ticket pa abo tambe cu bo friendsnan, cu bo famia, pa boso bai e Art Fashion aki nan e Art Week, e Art Fair, ke men nos kier pa abo tambe participa. Facil, kico bo ta bai haci ta, marca e numero aki di biaha, bo ta bai manda WhatsApp si. 597 12 13, 597 12 13, cuminsa ponele un rato asina aki, bo ta bai contesta e siguiente pregunta. Si bo tene bon, randomly nos sistema ta bai saca e ganadornan di nan ticket pa e Art Fair cu ta on caba, pero weekend aki mi nos a bisa ta e cos mes. Anto si abo ke bai, e ta facil. Ki aña e Art Fair a cuminsa? Ki aña nan a start sali cu e prome Art Fair? Abo sa? A nos sa, pero abo mester tin e contesta pa nos. Anto manda bo contesta na 597 12 13. 597 12 13. Ki aña Art Fair a cuminsa? Si bo a pone poco atencion, ultimo recien cu nos tabata na Space 21, Tito Bolivar a bisa esaki ki aña tabata nan prome aña. Kiwen si abo tambe tin e contesta corecto, bo ta participa automaticamente pa haya bo ticket completamente gratis danki na nos Mainta y naturalmente tambe na Tito Bolivar cu ta haci esaki posibel pa e Art Fair akinan cu ta e weekend akinan. 597 1213. Hunto cu mi nos ta yama un feliz Mainta na Zoe, cual Zoe ta di Fundacion Luna y manera nos compromiso ta ful e aña aki si bo wak bon, cada luna nos ta promove pa nos adopta nos mascotanan. E miembro di famia ey ora nos bay seca Fundacion Luna, nos ta busca e cachoy cu ta bay bira e miembro di famia pa semper. Te dia nos ta bisa su ultimo dianan, pero e ta bay bira e miembro di famia. Zoe, danki pa compaña. Danki pa invitacion, bon dia. Zoe tambe nos tin un bunita noticia pa comparti cu tur hende cu dia tres di october nos mainta ta bay ta na cunucu cu tur nos mascotanan, cu tur nos cachonan cu abo tambe por bay tin un bista tambe pa bo a wak nan di cerca. Nos ta bay tin un edicion special dedica na nos mascotanan pasobra dia cuater ta dia di bestia shona Y nos tur aña, manera mi a menciona rato pasa, nos ta bay ta regalando premio tambe. Otro siman nos ta cuminsa core e otro campaña eynan cu bo mascota por haya masha hopi premio. Esey ta danki un aña mas y un bes mas na compra tambe. Zoe, conta mi, e luna aki ta un luna special. Nos ta habri cu nos por adopta e miembro di famia ey. Sí, nos tin, bo sa nos tin tanto cacho riba nos tereno. E luna aki adoption fee Ta por nada, e ta gratis, pero ku un regla, mester tin kurá será. Semper mi ta keda bisa esei. Nos tin halai kachó ku ta buskando un famia, di tur koló, chikitu te grandi, pero mester tin kurá será. Bo no ta adoptá un kachó fo'i nos pa pone na kadena. Esei no ta e bedoeling. Òf den houla. Òf den houla. E bo tin bo tereno, nan biba liber, por kore rònt, e nan nan ta kuida bo kas, kuida bo famia mihó. Na kadena no ta bida pa yun maskota. I e no ta un rato na moda anto despues bo ta dump e. Juist. Bo ta bo ta adopta un puppy anto despues par di aña bon kier e mas paso ya ya bon tin tempo. No, bo tin ku pens'el e bon si. I Zoe, ma amor, un di momentonan ku nos ta wak algun di nan riba pantaya, bo tin tambe puppies, manera bo a menshoná, pero bo tin un tiki mas grandi, volwassen, dus madurá. E ta dependé loke bo famia ta buska. E ta importante pa bo menshoná ku ora ku bo kier wak si e kachó ta bai bon ku e famia, òf si bo tin otro maskotanan kaba, bo por bai kuné un siman, no? Sí, bo por bai kuné asta un wikènt. Nos tin un proyekto andando awor, bo por bin busk'é pa un dia, pa tèst'e, wak si e ta fit den bo kas. Bo ta bai un wikènt, bo tin mas maskota pa wak si nan ta bai. Ta manera hende, no? Nos no ta klik ku tur hende, no ta tur kachónan ta bai bon ku otro. Bo ta hiba e kas, wak si e dinamik, si e e ta bai. Si e ta bai, ya, bo ta adopt'é. Si no, bo ta tres'é bèk. Bo por keda purba te bo haña un match. Ta dependé I ki ta tin fit. hopi tambe, no? Kuantu kachó nos tin na Nos tin kunuku? mas ku shen. Dus ban bisa un shen 30. Wow. Tin un par na fosters, ma ne puppysnan chikitu nos no kier nan riba tereno. Nan ta fragil. Dus e ora nan ta bai segun foster. Ma ne chikitinnan ku bo a kaba i wak, nan ta segun foster. Pero nan tur ta up for adoption. I nos kachónan, e puppysnan no, pero esunnan adulto tur ta operá. Esei mi kier a menciona tambe cu tin hopi turista cu ta bay na Fundacion Luna, no? Nan ta adopta nos mascota, nos cachonan crioyo, paso tin cacho crioyo nan, lamentablemente awendia bo no ta kere, pero hasta esunnan di rasa ta wordo gedumpt, nan ta tira nan, pasobra nan no kier nan mas. Anto tin esei tambe, tin esei tambe na Fundacion Luna, pero loke mi ta haya hopi bunita ta cu imagina bo cu e turistanan ey ta haya duele y nan kier un miembro di famia enton nan ta adopta nan. Esey tambe bo ta busca voluntario cu ora hende nan ta biaha cu por bay cu nan, corecto? Sí, pero nan dor cu e reglanan a cambia, nan mester tin seis luna, cu ta tiki dificil pa nos cachornan crioyo no ta keda di e chikito ey, nan ta bira basta grandi. Pero si nan ta fit den un tas, turista ta bai cu nan pa hiba nan merca pa nan haña un, ya, mi por bisa un bida miho, pasobra Aruba tambe por ofrece nan un bon bida. Pero si nan no wordo adopta aki nan, nan ta bai merca. Aruba has first choice, pero pa nan no keda pega, nos ta manda nan merca. Y tin di nan cu tin, mi ta bisa atrobe, nan a hasta Hopi aña ke kachónan ki nan ta hopi kontento i bo ta wak pa trata ku nan ta share hopi bes ku bosonan mes kon kontento i felis e kachónan ki ta. Tin mi ta puntra nan bon ke adopta ami? Bo ta wak e kachónan riba riba e boto ku nan ku nan zwemvest masha leuk mes. Asta mi ta wak tin parti ku nan tin sneu nan ta bisti nan fulu sut ku sapato speshal ku nan ta keiru ku nan nan ta bai di un siudat pa e otro ke e maskotanan ki nan. Nan ta parti di famia. Si, anto esei nos ke. Pa abo tambe awe si bo ta bai buska un maskota pens'é hopi bon shona. E no ta un rato so. Bo mester por stima bestia, bo mester por tin amor, bo mester por tin pasenshi shona, hopi pasenshi. I vooral tabata si nan ta seis luna òf mas nan ta hopi speels. Nan ta speels. Zoe bo mester tene kuenta ku esei, bo ta bisa no pero mi ke puppies, ok, pero nan ta hopi speels. Puppies ta trabou. E ta manera mucha chikitu, nan mester disiplina, bo mester train nan, bo por djis laga nan kore rond pa nan kuenta, despues nan ta kuminsa kibra tur bo konan, bo kier nan mas. Pero si bo no train e, meskos ku bo yu, si bo no eduká nan, duna nan nan regels, ya, era nan ta biba pa loko, nan ta kibra tur kos den bo kas. I Zoe, tambe algu hopi leuk mi ta haya ku Zoe ta hasi, no solamente ta laga bo bai ku e kachó, Bo a bisa ok, e ta bai bon ku e famia, pero Zoe bo ta pasa tira control wak ku e kachó ta. Sí, nos ta hasi follow up. No tur bia ta ami, e team nan ta, tin bia nan ta avisa bo ku nan ta bin, pero tin bia nan ta djis show up. Osea, bo por avisa hende ku bo ta biniendo, nan ta zorg ku tur kos ta netjes. Nos ta show up pa mi por wak ègt E situashon. kon nos maskota, kon nos, kon un di mi babynan ta bibando. Ku e no ta na kadena, ku su baki ta nètjes, ku e ta pafó i paden, no ku e ta biba pafó so. Nos a tin unu ku lo a wòrdu adoptá, e señor ta tin e seis luna. Pa ora nos a bai kontrolá, e tin e será separá di su su otro kachónan. Di dje nan ta paden, di rasa, i esun di nos ta pafó su so, den un tristesa. E ta bèk na tereno. Nan ta bai fo'i mi Pero nan no ta tereno pa duna komprondé ke, amor. mi no ta komprondé. Zoe spliká mi, nan no ta komprondé ku esei no por. Nan no ta E bes komprondé. ta sinti sho nan. Pa nan ta awa i kuminda ta sufisiente. No, nan mester di atenshon, nan mester di amor, nan mester di e èkstra. Si ta djis awa i kuminda, kumpra un mata e ora ei. Bo ta duna un tiki awa, anto su ko kla. No bin Paki un buska e be, no bestianan bin aki. buska un di mi No. bestianan. I esei ta lokual ku nos tambe ta ta boga p'ele. Pa si bo ta yega na Fundashon Luna, yega di bèrdat pensando riba tur e konan aki. I by the way tambe, si e bira malu, zòrg pa semper bo tin un budget pasobra e mester bai veterinario, shona. No por bai test remedi na luka ama Google ma wak kiko e mester. No, e mester bai veterinario. Ya. I nos no por duna nan remedi hende. Hende ta pensa, si, pero si ami tin algu. Eh, tin doló, ami duna e paracetamol. Si. Bo ta, bo ta kabando kuné ora bo ta dunando e paracetamol. Bo mester tin un budget, bo ke bai ku un kachó, bo mester tin algu pone na banda pa ora e bira malu. Pasobra veterinario no ta barato, dus Algu bo pa tin se, ku bo pone mester, algu bo na mester banda. tin. Mester. Dus e no ta un, un spare of the moment. Dus, ah no, awe mi ke un kachó, dap bo ta bai busk'é. No, bo tin ku pens'é bon. E mester su kuminda, medikamento, e mester di su I, konan. i by the way, ora ku e nan bini adopt'é serka bosonan, e ta, nan ta haya e first, si nan ta e vakunanan, mi ta bisa e básiko, pero despues e mester haya otro vakunanan, Si e ta korekto? puppy, e fo'i nos e ta bin ku dos vakuna. E kachó adulto ya tin su vakuna anual, ya ta operá, ya e ta kant en klar. Asta ku un saku di kuminda nan ta bai. Wow. Pa duna bo e chèns pa bo wak, bo Kon e tuma ta bo bai? tempu, bo wak kon e ta bai. Pasobra e no ta pa bo bai kuné anto ya mi por trese bèk. No, no ta fair pa e maskota tampoko. No. Pasobra e ta sinti atrobe, si el a wòrdu gedump, anto Fundashon Luna reskat'é, ora bo hasi e kos e bo hib'é bèk, pasobra ah, E no ta bai ku e famia, bo ta bole kibra su kurason. Yes. Bestianan ta sinti shon. Esei mi ke pa hende hinka den nan kabes no. E bestianan ta sinti. Ah no ta bestia ta, nan ta sinti Nan ta shon. sinti, As a klaro. matter of fact nan ta meskos ku mucha. Nan ta inosente, nan ta biba sperando e amor i kariño di un famia. Anto kualke atrosidat ku bo hasi kuné, e ta sinti shon. Anto karma ta mal kos. So mes ku bo ta papia, ay mi no ta hasi malu ku hende, no hasi malu ku bestia tampoko. Juist, juist. Pa esnan ku kier mas informashon, unda nan por kontak bo, Zoe? Via Facebook of via WhatsApp 563 6567. Nos tin un kampaña andando ful e luna aki, shete dia den siman nos ta opera bo maskota por nada. Bo ta riba nos Facebook bo ta haña e numer, bo ta WhatsApp nan. Nan ta asta bin bo kas pa buska bo maskota. Bo no tin ku bisa min kier hink'é den mi outo. Nan ta bin ku e vè, nan ta busk'ele, nan ta tres'é oper'é. Si bo mester di algu èkstra, si ta halsband, kuminda, un píldora pa karpata, bo ta laga e driver sa, nan ta tres'ele bèk pa bo. Bo mester un kas di kachó, nos por yuda bo ku esei tambe. Pa nos sa e kas ei, nan ta zòrg pa nan maskota. Nos no tin ku wòri ku esun ei mas. Pero e operashon ta por nada i e ta gesponsor dor di Stimami Sterilisatie. Esei boso tin un kampaña ora ki ta Sí. bai on? Shete dia den siman, asta djadumingu. E vètnan t'ei pa operá bo maskota. Pushi kachó por nada. Puppies no. Bo bo kachó mester ta seis luna. Kachónan bieu tampoko. No no trese bo kachó i djestres, deskuater aña Pero pa mi si bo oper'é. ke por ehèmpel chepe si bo tin ku paga algu èkstra? No. Nos ta oper'é, nos ta chepe por nada. Di biaha? Ya. Ok, perfect. Ya. I esaki atrobe te ki dia e ta posibel? Pa nos ful e aña. Ful e aña. Ful e aña? Sí, e ta keda Boso nan por wak gratis. informacion e momento aki riba pantaya tambe. E ta for free, ke men pakiko no Full hasi free. esaki? No yama, manda un WhatsApp. Nan ta traha un cita pa bo, nan ta busca bo mascota. I ta trece bek ora e ta cla? Trece bek ora e ta cla. I loke bo mester extra, bo ta laga nan sa. Esnan ku ta riba kaya, Zoe, pasobra lamentablemente, por ehèmpel, mi ta duna ehèmpel di pushi, nan ta brui masha lihé i nan ta biba hopi bes den mondi riba kaya. Esakinan nos nos ta buskando un solushon pa el. Esunnan riba kaya, otro fundashon ta hasi esunnan riba kaya. Anan tambe tin nan spei nu di kampaña ku ta biniendo, ku ta aki dos siman segun mi sa e ta Fundashon Awa. Anos ta hasi esun ku tin doño, pasobra Ami ta kere e problema ta kuminsá den bo kurá. Ora nan kuminsá haña puppies, bo no a oper'é, nan haña e puppies, nan ta benta nan riba kaya, einan e kachónan di kaya ta bin. Di di kurá di hende. Dus anos ta focus ègt riba e e maskotanan ku tin doño. I atrobe si bo no kier e bestia mas, no bai No bai dump'e. busk'é. Bo por yama Zoe, e ta lamentabel, klaro, pero yama Zoe. Ami lo preferá mil biaha nan yama Zoe Pa nan bin buska nan, ku bo bai den mundi òf bo bai dual nan. Pasobra ku aki ta un atrosidat ku ta pasando ainda na Aruba, shonnan. E ta papia masha hopi mes di nos hendenan. Pasobra ki ta tristu, mi ta wak vários kachó den hotel area. Nan ta kana banda di beach i tambe esaki nan no tin banchi, nan no tin doño. Nan ta wòrdu gedump e nana. Anto kon e turista ta puntra su mes ki klase di hende nos ta? Kon e isla asina chikitu, isla nos ta bisa One Happy Island, ta hasi atrosidatnan aki Ku nan ku maskota. maskota? E ora e One Happy Island no ta konta. No, i e turistanan ta wak e kon aki, sho. Di bèrdat ta mahos bista paso, no mahos bista, e kachó no por yuda. Ta atrobe e doño ku a bai dump nan enana, esei ami ta bisa bo no por tin kurason shona. Bo no por tin, pasobra bo por yama diferente fundashon, no solamente Luna, pero nan ta bini anto take care di e bestia. No Nos ta dump e. yuda bo. E ta bo responsabilidat. E no ta e bedoeling pa anos buska tur kachó ku nan no kier. Ta bo responsabilidat. Ban bisa bo tin un luna ku bo no tin sufisiente pa kumpra kuminda, bo ta laga nos sa. Nos ta yuda bo pa sea un un doño mas responsabel. Pasobra nan dump nan ya pa su mañan nan a buska un puppy atrobe. No, bo a kis p'e, te dia e sera su wowo e ta di bo pero nos ta yuda bo kuné. Tin hende ta bisa ok pero e kachó a bira brabo anto dor esei mi no kier. Pero e kachó bira brabo tur tur tin un motibu. Un kachó ku no ta ta brabo bira brabo e tin su motibu. Esei ta pafia di e doño. Un kachó no ta nase brabo. Ta bo ku ta di doño òf e ta mal rasá ku el a nase brabo. Por. Pero un kachó ku semper tabata lif di un dia pa otro el a bira brabo, abo ku ku ta e doño abo a hasi algu. Algu a bai fout einan. Pasobra e no, niun kachó manera zo bisa no ta nase brabo. No. Anto esei bo mester bo mester purba di buska e solushon e ora. I no pensa di biaha, ah mi ta get ready dje. No. Anto esei no ta e solushon tampoko. Si bo yu duna bo boka grandi bo no ta get ready dje zomaar tampoko. Bo ta papia kuné, bo ta tuma bo tempu. Bo maskota mesun ku. Pero atrobe nos ta boga pa hasi esaki, shona. Una bes bo yega einan, bo tin amor pa bestia, kòrda ku e ta bo responsabilidat, no di otro hende, i e no ta djis un rato na moda òf un rato e ta cute. Vooral atrobe mi ta papia kinan di puppies. Seis luna bo ta bai kuné, e ta bai bira grandi, e ta bai bira un adulto. Bo mester tin atrobe e pasenshi, e amor, si no, no yega fundashon No mes. no, no, no yega na mi kura mes. Si bo no tin e tempu p'e, si bo sa bo ta traha tantu ora òf ora bo yega kas bo ta kansá, bo no tin energia, no bin mi tereno pa buska un di mi maskotanan. Pasobra nos a rehabilitá nan, nan a sali di maltrato, nos a rehabilitá nan pa pone nan den un kas ku ta bai duna nan loke nan mester. Bo no tin esei, bo no por duna nan esei, No I mester esei mi nos ta haya mes. hopi yamer ku hopi hende no ta komprende. E bestianan ki a pasa dor di trauma kaba. Tin di nan ku te awe zoe ta purba pa nan bin bei. Pero e maltrato ta asina severo ku e bestianan no ta konfia, nan ta biba nan so, nan no kier ni hunga ku otro bestia. Imaginá bo kon maltratá e bestianan ki ta. Anto pa bo bai kuné, bo bole hasi mesun ku kel a kabi pasa dor di dje? Shona no hasi e kos ki shona. Evitá karma pa bo mes. Pasobra mi ta bolbe menshoná, si bo no por stima bestia, bo no por stima hende. Juist. I no bin papia mi ku bo ta hende di ken, di kuantu, di kiko. Bo akshon ta papia di bo. I atrobe, Zoe, esnan ku kier mas informashon, ku kier bini ku no ku bin wak kua di e maskotanan ki nan kier, por pasa, pero tin ku hasi afsprak. Nan tin ku manda un message. Sinku seis tres, seis sinku seis shete ta e number. Bo ta traha un sita. No djis show up, pasobra e no ta un open shelter. Nos ta traha ku afsprak. Tin mi mi maskotanan tin nan ora ku nan ta rust, ku no tin hende riba tereno, nan trankilidat. Semper por bishita, pero ku afsprak. I no bin dump e bestianan dilanti di No, kunuku please no. tampoco. Mi no kier pone hende riba Facebook ku ba dump pasobra nos kamera ta ei. Dus no no obliga mi pa expose bo riba social media. No bin tira bo bestia dilanti mi kura. Si kier pa bin buska nan, bo ta bisa bo no por mas of bo no bo no kier mas, Pasobra tin Fundacion Luna ta su cos pa yuda bo. Pero si bo ta bisa bo no kier kier echt mas, please yama Fundacion Luna pa wak con cu otro fundacionnan por bin busca e bes. Pero hacimi un fabor, no bay tira nan unda cu ta. Pasobra bo sa e bes aki ta sufri, bo ta maltratando. No mester sha nan. Ban ban stop cu e koki, e ta papia hopi di nos hendenan. I atrobe pa esnan ku kier mas informashon semper bo por inbox tambe riba Facebook riba plataforma sosial bo ta wak Fundashon Luna bo por hasi pregunta si bo tin kualkier inkietut bo por hasi pregunta kinan nan tei pa guia bo nan tei pa yuda bo pero please miho ainda ku nos ta bai nos ta bai selebrá un dia di bestia ban mustra ki tipo di hende nos ta na Aruba ban mustra ke hende kordial servisial e One Happy Island ei di bera nos ta shon i ban trata nos maskotanan miho. Zoe hopi danki Danki i pa nos ta invitashon. preparando ya kaba Pa pa dia tres di oktober oktober. dia tres Ya. nos ta bai ta live bibo i direkto for di kunuku di Fundashon Luna meimei di tur e maskota Di bunitanan tur mi ei mi por bestianan. mi por bai hunga ku tur di nan paso mi no ta gaña niun hende mi ta stima bestia i mi ta gusta kachó na kas mi tin hopi pushi tambe ta kria di mondi pero mi ta stima kada un di nan shona asina ta Zoe danki. I dentro di poko nos lo ta bibi direkto for di e kunuku tambe di Fundashon Luna. Pa awor aki nos bai pa Mentalidat Efektivo, nos kolega Paloma aki rato nos tin mucho mas pau. Hi, kon ta bai? Mi nomber ta Paloma Tromp. Bon bini un biaha mas un edishon nobo di Mentalidat Efektivo, e biaha akinan edishon Tips. Awe nos tin den studio Fundashon Kontra Violensia Relashonal i nos tin huntu ku nos Cynthia Quant kende ta e Program Manager di e fundashon. Dus welkom Cynthia den nos programa. Masha danki pa e invitashon. Cynthia konta nos un tiki, for di ki aña nos ta konta ku Fundashon Kontra Violensia Relashonal? Wel, Fundashon ta bai kumpli e aña aki 30 aña di eksistensia kaba. Wow, dus eigenlijk nos tin hopi aña kaba ku nos por konta ku boso. Dus papiando di esaki, djis pa e komunidat sa, den pasado nos tabata konosé komo Fundashon pa Hende Muhé den Difikultat. Esaki a kambia i boso servisionan tambe a amplia. Dus konta nos un tiki kiko ta e servisionan ku boso ta ofresé e komunidat. Yes, sigur. Wèl, sí, a bin un kambio den den e nòmber. Awor aki e ta akapará dus un grupo mas grandi, dus personanan ku ta pasando den violensia relashonal. I Fundashon su servisionan ta basá den sinku pilar di servisio, na unda ku nos tin e programa, ya, nos tin e servisio di shelter òf un kas di refugio, nos tin maneho di kaso, Nos tin e Aftercare Program, nos tin e Advocacy and Awareness y e Center of Expertise. Fantástico. Dus si nos por comprende un tiki, bos ta basta amplio den e servicionan cu bos ta ofrece tambe. Yes, e ta tanto desde e respuesta di violencia como tambe riba prevencion. Dus e ta mane un holistic approach. Anto kico ta eigenlijk violencia, si nos wak asina den un palabra? Ya, violencia por worde mira den diferente forma, dus tin diferente formanan di violencia. Bo por wak violencia fisico, violencia emocional o psicologico, violencia sexual y un otro cantidad di formanan, nan ta menciona tambe violencia vicario, ora un mayor ta usa, bo mester tambe e muchanan pa manipula. Dus tin diferente formanan den nos comunidad tambe cu manera rond di mundo ta existi e formanan aki di violencia y e ta bin tambe door di e desbalansa di poder cu nos tin entre e personanan cu ta eherciendo e violencia, no. Dus nos ta, na fundacion nos ta mak mei tur. Y mi mester awor kinan ta importante tambe pa comprende cu no tin un excepcion, dus bo ciudadano eigenlijk tur esnan cu di un of otro manera por pasa den locual ta conoci como violencia, right? Corecto, si. Bo mester na e momento cu fundacion ta cambia nomber tambe Esaki ta hasi ku e target group ta bira mas amplio. Ya, nos shelter ainda si ta dirigí na hende muhé i na yunan, pero e servisio di maneho di kaso ku ta e akompañamiento di e trahadó sosialnan ku e persona ku ta pasando den violensia, esei ta dirigí tantu na hende muhé komo na hende hòmber. I tin un edat pa risibí ayudo di bosonan? Ya, eigenlik nos servisionan ta kuminsá diesocho aña bai ariba. Persona tin ku duna consent pa risibí servisionan, siendo ke men ku nos no por duna sierto guia, acompañamiento, bo a bisa cu un mayor presente, den casonan bo a bisa di psicoeducacion di violencia. Y p'esey tambe nos tin hopi iniciativanan den comunidad, na scolnan via nos Advocacy and Awareness Program pa genera conciencia y sensibilisa e poblacion tambe tocante e tematica aki. Ok, fantastico. Dus eigenlijk nos ta wak e ayuda por worde brinda na un manera basta extenso tambe. Pero con un hende por yega cerca boso? Of kico ta un motibo Pakiko un hende lo por aserká boso? Ya, nos tin, ya, formanan ku nan ta yega, tin bia si e ta un kliente, dus un persona ku ta pasando den un situashon di violensia, nan ta akudí nos di forma no residensial òf ambulant. Nan ta, nan por yama pa un sita via nos numero di telefon, nos tin walk-insnan tambe òf ku of course e consent di e persona, un organisashon por hasi e referensia di nan kaso. Pero nos tin tambe crisis gevallennan na unda ku e ora ei e petishon ta mas pa kas di refugio i e ora ei nan lo bin via slachtofferhulp of via polis den e kasonan ei di emergensia. Ok. I pa mi sa si pa mi sa tin un hende awor ku nan ta pasando den un difikultat of e ta mak mi un hende ku kisas e konosé ku e ta wak ku e ta pasando den un situashon basta pa mester fastioso òf ku bo por identifiká lokual ku eigentlik ta violensia, no? Unda nan por tuma kontakto ku boso? Wèl, si e persona mes ta deseá di tuma kontakto, nan por libremente yama nos na 583 5400 pa un sita. Nan por bin tambe na fundashon, si e trahadó sosialnan ta available, nan lo wòrdu atendí di biaha. I nos tin un emergency line tambe. ku ta e sinku seis shete dieseis setenta, na unda ku tambe nan por tuma kontakto via WhatsApp, anto asina aki nos por kordiná un sita i si ta un emergensia e ora atendé di biaha. Si un persona ta konosé un persona ku ta pasando den un situashon di violensia òf ta detektá ku tin algu ku no ta bayendo bon, semper nos yega i risibí yamada den e kasonan aki, loke nos ta hasi ta guia e persona, brind'é informashon kon pa duna sosten na e persona te ora ku e ta rèdi, pasobra nos no por obligá niun hende pa bin tuma e asistensia, nos servisionan ta totalmente voluntario i nos sa ku e dinámika di violensia ta hopi kompleho, ke men no tur ora ta fásil òf no tur hende ta rèdi di biaha pa ban bisa risibí apoyo. Entonces e ora kiko nos ta hasi guia e persona ku ta ban bisa den serkania den kiko si pa hasi i kiko no pa hasi pa nos no hasi e situashon mas mas erg. Anto asina aki nos ta te ora ku e persona ta ready pa bin e servisio. Fantástiko. Dus eigenlijk ta importante pa sa ku nos komo fundashon Plan di Bida tambe ta parti di sierto programanan di Fundashon Kontra Violensia Relacional i otro siman Nos ta bay ta papiando di djele. Dus mi ta conseha bo sintonisa nos otro siman aki nan na Telearuba y danki Cynthia pa e presencia. Yes, masha danki pa e invitacion. Mentalidad efectivo. Danki Paloma pa e informacion di awe y nos ta cla pa continua. Si ta wowo ta join, esaki ta nos mainta. Pa nos un placer ta kinan pa comparti cu bo un mainta dushi. Solo ta kima dushi, calor, bebe hopi awa, bebe hopi awa naturalmente. Hunto cu mi, mas ser conoci cu un cabayero aki cu su nomber ta Carlos Blanco. Sí, Ivan, prome ku tur kos danki pa e invitashon i ya, excited pa kuminsá ku e entrevista di awe. Hopi bon, Carlos, welcome na e show. Bo ta komodo, no? Sigur ku si. Esta bon, esei ta bon. I un kara konosí manera semper, Maria Silva. Kon ta Maria? Bon, Ivan. Mi mira Maria drenta aki nan pasobra tin algu. Esei mi ta gusta tende, yes. Hopi bon. Maria, welcome na e show. Danki, danki pa bini sabe mañana. Abo ta esun ku ta hasi e promoshon ke men Carlos ta invitado. Laga nos kuminsá ku bo. Nos ta bai papia di biaha awe over di un evento ku yama Golden Age. Korekto, e ta e Golden Age Expo binti binti sinku. E ta nos di dos aña. E ta un inisiativa ku a kuminsá na binti binti tres. Nos a kuminsá traha ku diferente klientenan di nos i nos a realize ku ta tin un demanda òf un nesesidat pa enfoká servisio i produktonan na nos adulto mayor. Anto i nan a nase e idea kiko nos por hasi nan, kon nos por enkurashá diferente kompania pa nan tambe tuma action i tambe ofresé nos grupo di adulto mayornan kosnan speshal. Den e momento ku nos a kuminsá desaroyá e evento, Minister di Adulto Mayor ku tabata Minister Ursula Arends back then, nos a traha kuné konhunto pa e Foro Nashonal di Adulto Mayor uno i dos, unda nos a trese stakeholders di gobierno, hospital, seguro, kuidadó di adulto mayor. Anto i nan e lo gewoon inspirá nos i nos a wak wak na nos tan solo ta tene nesesidat pero mester hasi hopi diferente kosnan pa nos por benefisiá nos adulto mayornan. I nèt pa esei, pa ora nan ta yega un edat, e ta bira un golden edat. No ta bira un un distorbo, e no ta algu ku bo ta kargá di kosnan riba bo. E ta bira un un momento den bo bida ku bo por disfrutá e fruto di tur bo trabou di hopi añanan. Anto nos a reach out na diferente kompanianan. Nos ta asina felis pa wak ku nan ta ta kere den e evento, kere den nan adulto mayor, nan a ofresé nan diferente kosnan. Nos a kuminsá chikito pasobra bo no ta muchu sigur kon out there. Nos a spera por ta un treshen hende kana atraves di nos portanan. Nos a tin diesinko booths, sorry, diesdos booth. Anto awoki el a krese na un bintiun booth di hendenan ku ta bai partisipá i tambe e E acogida cu nos a kere cu nos lo haya doshen, treshen, nos haya un tiki over ochoshen hende. Wow. Ke men un feedback cu nos a haya di nos adulto mayores, nos kier mas grandi, nos kier por wak mas hende. Anto tambe e ta un momento den e añanan di e ultimo te awe pa nos sigui encurasha companianan pa nan ofrece algo den particular pa e grupo aki. Claro, claro, e ta un grupo hopi importante, un grupo cu a traha semper. Danki Dios ainda mi ta den e bronze age. Copper. Mi falta bira plata ainda. Tin tempo. Ami ta den copper. Pero nos ta bayendo y esey ta algo bunita tambe cu envejecimiento nos mester pensa den manera active aging y tambe nos mester pensa cu esey ta algo Bo sa, e ta un un algo hopi bunita si bo por yega na un edat mas grandi. Bo a bo mayornan yega un edat, bo amigonan yega nan un edat. Si, anto nos ke pa nan yega den e Ta mihó bunita pa manera bo wak bo por ta. mayornan i apoyá nan, klaro. Nan a traha semper, nan a guia bo, nan a pone bo kaminda ku bo ta, trese bo na mundo pa tur e guia ku bo a bira profeshonal. Anto hopi biaha nos ta mira esaki den nos komunidat ku Nos no tin pasenshi, nos hobennan awendia no tin pasenshi. Anto nan si ta tin pasenshi ku bo, pakiko laga e kosnan bai diferente? Laga nos bai un rato sera konosí ku Carlos. Carlos, bon dia, bon bini un bia mas. Danki. Bo ta parti di e proyekto aki komo hoben. Kiko bo mira den dje i pakiko bo ta keda? Oke, perfekto. Na momento ku mi a wòrdu aserká ku e oportunidat di highlight Mi compañia, nos compañia Aruba Brokers, mi a, mi no a pens'é dos biaha. Mi a bisa esaki ta un oportunidad perfecto di mustra e hendenan den e golden age kiko tur ta e posibilidadnan den hasi un transicion facil. Por ehempel, algo cu ta wanta hopi hende di tuma un decision ta falta di informacion. Den e mundo di real estate e ta e no ta manera antes mas, bendemento di cas tin hopi mas regla, tin hopi mas stapnan na dje. Y e ta algo cu ya mi ta haciendo pa varios aña caba y mi no ta posiciona mi mes manera un bendedor, mi ta posiciona mi mes manera un guia y make sure pa tur cliente haya informacion educativo den cada paso den e proceso di benta. Awo, dicon e ta importante ta pasobra bo ta bay haci un di decisionnan mas grandi den bo bida. ku ta eider kumpra òf bende un kas. I ya tambe e nesesidat na un edat mas haltu ta diferente, bo prioridatnan ta kambia. I mi ke tambe rinforsá loke Maria bisa ta over di disfrutá di e fruktonan di tur e añanan di trabou. Ya por ta yunan a bai fe kas kaba, ya por ta kas ta hopi grandi. E nan bo ta hañ'é, no? Sí. Ta yega e edat ku bo ta bisa e kas ta demasiado grandi, pero hopi hende ta mará na dje pasobra den kas ku malanta. Awor mi ta biba ku un kas ku tin sinku kamber. No ta nesesidat mas, pero mi no ta bai lag'é tampoko fásil. Kon esaki por fit den e proyekto di bo ku bo sta hasi ku por duna e informashon aki? Sí, promé ku tur kos nan mester sa ki desishon nan ta tumando i semper mi ta puntra e dikon nan lo kier bende e propiedat. Den mi experiencia ta bisa cu no, ya mi yunan a bay biba afo, nan tin nan mismo famia caba, ya e mantencion ta bira, e costo ta bira hopi halto. Dus con nos, dus mi posicion den e proceso ey ta mi ta posiciona mi mes manera un guia pa haci e transicion di un cas hopi grandi por ta cu mas mantencion pa algo mas chikito por ta nan tin. I yuda nan pasa e propiedat na nan yunan? Tin biaha esei ta e kaso, pero den hopi biaha, hopi hopi di e biahanan den mi eksperensia ta ku ya e yunan tin nan mesun kas kaba. I nan loke no kier tuma e kas over. Den serio nan no kier? Si, hopi biaha den varios okashon tambe Yu tin varios yu. Nan lo preferá haña nan nan en parti, laga nos pone asina aki. Sí, òf tambe mi ta guia den reinvershon di fondonan. Pasobra e no ta solamente ku bo ta downsize. Un, bo ta downsize, bo mester tene den kuenta tambe nan prioridatnan ku ta komodidat, seguridat. I un ambiente ku ta welcoming. Kòrda ta ta un un fase nobo den nan bida i mi no ta gusta bisa manera ah no esei ta e edat ku bo ta retirá. No, den mi pensamentu e ta un komienso nobo i un komienso nobo mester a seke ku gusto, ku emoshon, bo sa. I tambe e kambio lo duna nan hopi mas tempu liber pa haci bo vakansi, por ta mas tempu ku famia, dor ku nan ta bibando den un ambiente mas komodo. Ya. Interesante Maria, mirando esaki y asina aki tin hopi mas cu lo join e programa aki. Asina mes. Pero mi ta kere cu Carlos ta un example di di ora Specialmente nos cu ta den negoshi di advertisement of negoshi di marketing, e no ta just gewoon pa bende un persona y bo ta bisa mi exito ta pasobra bo a bende mi servicio y producto. Pero bo con bo ta enfoca cu bo servicio y producto ta algo optimo y algo bon pa e persona cu bo ta bendiendo e. Anto mi ta kere Carlos ta un example den e ta bay guia bo e no ta just gewoon bay tuma E i wak kiko ta mas benefisioso p'e, pero e ta bai wak kiko ta mas benefisioso pa bo i kiko bo ta buskando. Ya, so mi ta kere esei ta algu ku nos kere tur e vendorsnan ora nan drenta bisa kon bo ta bai enfoká. No sa ku, for example, esaki ta un grupo ku no ta very digital savvy, ke men por ta no no ta comfortable, anto kon nos hasi nan comfortable pa nan transcend pa e mundo digital. I si nan no ta comfortable, kon bo ta sinta nan kara na kara i duna nan e Sí, e servisio, meta, e meta, papia ku e nan. meta mester keda hopi válido. Nos ta papiando aki, laha un nomber, e golden age. Let them feel that they are golden. Exactly. And they are, Importante. and they are. Exacto. Dikon mi ta pone énfasis riba esei ta ku kada hende ta diferente. Kada persona tin nan mesun nesesidatnan. I mi ta aserká Kada deal, kada kada bishita na un kas mane den su mesun manera úniko. Por ehèmpel, nan mester ayuda ku papelnan di notario, kompañia di dokumentonan, papelnan di kadaster, kuantu tempu lo dura. Dus den e expo mi lo ta dunando Tipsnan clave pa haci e proceso aki mas smooth posibel. E ta un e ta un proceso cu hopi hende no sa. Hopi hende ta toch ta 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 lucha. Con ta bisa ta yende cu e stress cu con y kico pa haci y tin bia e procedura por dura hopi mas largo. Awendia toch nan ta haciendo pa esaki bay mas lihe posibel. Pero Carlos mi ta contento di conoce bo. Igualmente. Hopi hopi exito den e exposicion cu boso ta bay haci. Maria mi ke na bo tòg e oportunidat pa. Ya, mi kier a actually duna un mention, manera Carlos ta un di nos vendors, pero e ta un exposicion, e ta just for e entrada, si bo tin mas di 66 aña y bo ta bin cu bo ID, bo no ta paga Mas pa cu cuanto? 66. 66? Ke men bo no ta paga pa e entrada. Ok. Miembronan di Mi sa ku mi ta bisa nan opa. Opa? Yes, nan tambe si nan ta mustra nan ID, nan tambe no mester paga pa entrada. Ok. Mi ke enfoká tambe ku e no ta nos meta pa kobra hendenan den porta. Nos metanan ta pa ofresé nan un atardi ku nan por haya asina informashon ku por yuda nan. So, si esei ta un storbo, semper bo por bai porta, anto i tin un hende pa yuda bo. I ta bon na unda e evento ta bai ta? Ta bo E ta na Hilton aki dia seis di sèptèmber, di ocho di mainta te dos or nònstòp. Afterwards nos lo tin un chikito bingo pa e gruponan ku ta biniendo einan pa pasa tambe leuk. Nos tin e hospital ta bai, Horacio Oduber lo ta bai join nos, nan lo tin un booth, nan tin yen informashon valuabel. Di bo bo karchinan, di kon e ta traha, di e servisionan ku nan por duna. Elmar ta bai duna un seminario tambe hospital i tambe nan lo tin un booth. Ke men a la bes ku nos tin e booth andando nos lo tin diferente kamber ku seminarionan ku tambe ta inkluí ku bo no mester paga adishonal p'e, ku nan ta duna bo informashon ku por yuda bo. Elmar ta bai papia di kon bo por baha bo kostonan di Elmar, kon bo por traha nan online ku nan, den nan ta show bo step by step. FCCA ta join nos un biaha mas y nan tin bibienda pa adulto mayor ke men ta hopi interesante bay cerca nan. Technodent lo ta y nan ta tambe pa plata di implantes, di dentures di adulto mayor. James Martins Associate lo ta bay papia di algo super importante cu ta legality cu tin cu ber cu Golden Age. Inheritance law, wills, bo power of attorney, si bo ta keda competente pa haci bo mes decision, ken bo kier ta yuda bo esey. Pa bo keep aware cu online scammers, cu por ta algo cu nos hende mayor nan ta mas vulnerabel p'e. Buurtzorg ta un cuido di adulto mayor cu nan ta bay te bo cas of unda bo ta pidi nan. Anto nan tambe lo tey, bo por haci un sign up di biaha cu nan, nan tin diferente packages cu nan ta papia. Benjamin Security, ami mes a sinta cu Benjamin un par di dia pasa, nos tabata den un radio y el a conta mi di un GPS tracker cu e tin, pa hendenan cu tin Alzheimer, Esey ta hopi dementia. Importante. Nos tin un set di golden agers cu ta yama sunsetters cu tin biaha nan ta sali fe nan cas y nan ta perde notion di unda nan ta. Lastimablemente tin un par di nan cu nos nunca ta haya back. Ke men esaki ta un seguridad, ta un peace of mind pa bo famia, pa p'e si e ta den cuido di otro persona, si abo yega bay den baño, enton bo ta sali back y e no t'ey. Nan tin diferente alarm system, tax system, buttons. Ke men cosnan cu bo por sign up right away. Setar tambe ta inan, anto nan tin packages pa adulto mayor, diferente packages cu nan tin. So, Setar tambe ta join us un biaha mas, Aruba Brokers, again, cu tur bo needs de real estate, Olive Tree tambe ta importante, asina mi ta kere no tan solo No pa e te nos adulto ta mayor. Wak prome, no? Pero e ta importante. Mi ta kere tambe ta importante pasobra bo no kier laga bo famianan cu un cargo riba nan. Y tambe bo por planea algo cu por ta bo abo ta haya leuk pa bo despedida. Y ta algo aki den Copper Age cu bo por cuminsa prepara p'e, anto e ta menos gasto pa ora bo yega einan y bo tin tambe mas fondo. Ya, también Dios ta dicidi na final. Yes. Aruba Vision Center lo t'ey, nos sa cu importante nos vision ta, por bo por haci exam di wowo cu nan un afspraak. Enia ta papia di life pensions, di insurance pensions, bo tin golden age, e ta algo cu tambe again bo por laga pa bo famia afterwards. Eden Breast ta otro cuido, casi cuido, cu tambe nan ta bin cerca bo y tambe nan tin un casi cuido. Compra lo ta y nan papiando di Metamucil, algo hopi bon pa nos nutrition y e bienestar di nos adulto mayor. Nos tambe lo tin goodie bags pa e prome 800 hende cu lo drenta. Nan ta bay haya un saco yen di diferente descuento, di coupons, di promo material. Slim Beauty lo ta un di nan. Swift Distribution lo tin skin care, nan tin un skin analyzer. Aña pasa hende a cumpra hopi packages y productonan pa nan cuido di cuero. Lycra Engravings, cu tambe tin un producto hopi interesante. Sede lo tin un booth pa volunteers. Cu mi ta kere, esey ta algo cu hopi biaha nan ta puntra nos, kico nos por haci si mi kier haci algo na edad aki, por ta un hende no kier hire mi? Bo lo ta surprise cu tin yen di compania cu si ta interesa di hire y tin yen compania manera Zoe cu a cabi di subi cu nan mester di volunteers, ke men bo tempo ta valuable pa hopi hende. Craft Beer Lovers lo tin un raffle pa nos, Mister Green tin solar plants cu bo por sign up pa dje, Practice Advanced Dentistry, tambe pa cuido di djente, Dal Pest Control, La Cabana Resort tambe ta dunando nos un raffle ticket, ke men cu bo entrada tambe bo por gana raffle cada mei ora. Gianni's Group tambe lo ta cu su nan discounts, Solar Plant ta einan, Sausalito Café tambe tin coffee special, Maggie's tambe tin yen perfumes cu nos ta bay raffle. Blue Body Space lo duna un Pilates y un yoga chair class, ke men con bo por exercise den mi mes un space, ke men tin hopi paciña. Nos lo tin un photography digital class pa adulto mayor cu nan telefon, pa nan bira un tiki mas Instagram savvy tambe. Y nos lo tin MA Productions cu ta bay ta. Nos tin also DJ Janie, cu ta un blast from the past, tocando the greatest hits. Janie, oh. So, nos ta excited. Nan lo enjoy esey sigur. Ja, twin. Yes. Y tambe Red Cross lo tin un blood pressure machine cu bo por tuma bo blood pressure for free. Bo por sign up. Anto, e ta tambe un great atardi pa bo socialize. Cu ta Tremendo. algo super importante tambe pa nos Tremendo. Un aging. bunita exposicion. No lubida, e ta dia 6, no? Dia 6. Dia 6. Tene bo nota di dje lugar un bia mas? Hilton Ballroom, 8 pa 2 or di atardi, dia 6 di september. We'll see you there. Hopi great. Perfect. Señor Carlos, Sí. hopi danki, no? Danki na abo, alright, y mi ta bay wak una expo? Hopefully sí. Alright. Ja, wak e age. Danki. Nos ta bay continua. Perfecto. Danki pa boso bishita, danki pa escoge nos mainta manera semper. Danki. Claro, danki Ivan. Nos ta bay goza un tiki di un bunita produccion. Recientemente nos a lansa den e programa aki, e di Stephanie Quant. Tremendo canción. Ban wak, e un tumba. Bon será. Ban pe. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal of bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha of ekspandé bo kas of apartment? Awel, make your move ku Facilito Cash Loans. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Primera plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. No lubida si abo tambe kier ta parti di e show, e ta facil. As nos partners, masha facil mi abo ta yama aki na mena 585 1000 na Telearuba. Bo ta juffrouw masha lief Andreina ta contesta, bo ta bis'e, bo por a pasa mi cu señora Linchi of Jackie? Ay, nan dos trankilamente ta splica bo con abo por bira nos partners. Nan tin djeshete aña caba den aire con por laga shonan. Anto abo tambe por ta parti di e famia grandi y contento, feliz akinan. Y si bo kier ta mi invitado, contact ami, Ivan of Allison via meu number 585 mil of bo por inbox mi riba plataforma social, Facebook bo ta yami, di bia mi ta contesta. Pero hunto cu nos, nos tin hendenan cu ta haci un bon impacto y nan ta bezig den hopi proyecto. Y pa nos semper ta un honor di tin hendenan cu ta marca diferencia den bida. Anto awe nos di papia di Impact Talent. Anto Mary Ann cu Solange ta hunto cu nos. Feliz mainta, danki pa acompaña mi. Danki Xiomara pa un biaha mas cu nos por ta seca bo. Habri porta pa nos tambe cu nos por comparti tiki mas di nos programanan, nos visionnan, kico tur ta pasando awor aki cu Impact Hub y kico ta mane cu Xiomara mes a menciona, kico ta e impacto cu nos ta treciendo pa nos isla. Dicon bo sa bin cu Impact Talent? Bo sa Xiomara, Como Impact Hub nos tin un un nos tin un beleid cu cu nos tin di trece solucion pa problemanan cu ta biba den nos comunidad. Dus esey como parti di Impact Hub Global, nos ta un netwerk di di mas di shen y diesocho Impact Hubs rond mundo, anto nos tin di responde na issuesnan cu tin den e comunidad unda cu bo ta sirbi. Y pa nos na Aruba, for di aña pasa, dus tur fin di aña nos ta haci un evaluacion, ok, kico ta pasando den riba nivel di socioeconomico, ambiental, y aña pasa nos a cuminsa wak e e tendencia, bueno, e hecho anto cu unda cu nos tin un escasez laboral, un scarcedad laboral hopi grandi na Aruba. Nos a bin ta sigui e e desaroyo einan for di binti binti kuater, despues di un encuesta cu un partner di nos, Camara di Comercio a conduci na aña, comienzo di aña binti binti sinku, unda cu nos ta set kico ta nos target di aña, nos ta bay valida e datosnan aki pa wak unda nos ta como isla riba escasez laboral. Pakico? Pasobra si nos ta un isla cu nos meta como fundacion ta cu nos ta drive e desaroyo economico pa nos isla riba diferente area. Nos ke yuda diversifica nos economia, pero sin nos forsa laboral. nos no ta nos no ta nos no ta kontribuí na e desaroyo ekonómiko. Dus e e forsa laboral ta un parti esensial i kisas esun di mas esensial ku ta e aporte na nos ekonomia. Dus si tin un problema einan, si tin un skarsedat einan e ta bai afektá nos lange termijn. Kiko ta bai bira? Ta bai problemanan sosial i noem maar op. Anto si nos no hasi nada riba esei e ta bai nos e ta bai bira un problema. Ora ku nos a hasi nos nos sondeo, dus nos a hasi un estudio, nos a bai papia riba nivel kuantitativo i kualitativo, dus nos a hasi nos a saka un un survey pa doñonan di trabou. Nan a indiká ku 75 òf 76% di kompanianan tin difikultat pa haya hende kualifiká pa yena vakatura, 62% ta premirá ku ta òf ta wak ku ta un problema severo i 54% ta indiká ku den próksimo un pa dos aña ta bai bira pió. For di eseinan, 54% tambe ta indiká ku e problema prinsipal ta tin un mismatch den e abilidat i e nesesidat di e merkado. Dus abilidat di e personanan ku ta aplikando i en kiko e merkado tin mester di dje. Dus e ora, bueno, tin tin diferente faktornan ku ta kontribuí na e eskases laboral. Mismatch di di skills ta e promé ku mi kabi menshoná, pero tambe tin enbehesimentu di nos forsa laboral, vergrijzing. Den nos estudio nos a identifiká ku pa e próksimo un pa kuater aña 8700 persona ta bayendo ku penshon. Si nos tin un eskases laboral kaba awor aki, Xiomara, ku aki un par di aña ku nos ta bai pera 8700 persona ku ta bai baha ku penshon, e ta bai pone un peso adishonal riba nos forsa laboral. Ki efekto e ta bai tin riba nos ekosistema, nos ekonomia sosial, si no tin hende ku por haya trabou òf ku no por no por yena e trabou einan, e ta un peso hopi grandi riba nos ekosistema sosial di nos pais. Ku esei den mente, bueno, tin diferente otro faktornan, tin naturalmente nos no ta mester wak e parti di komunidat so òf di forsa laboral, pero nos tin di wak e banda di dunadó di trabou tambe, unda ku kisas tin tin kondishonnan, insentivonan no atraktivo tambe ku ta wòrdu duná, ku ta krea e gap einan, ku ta krea e eskarsedat einan i tambe mester tene na kuenta ku tin un kambio den generashon. Dus tin un tin diferente generashon manera e e generashon Gen X òf boomersnan ta konosí pa hendenan ku ta hopi loyal, ku ta hopi dediká na nan trabou, pero tin un kambio kuminsá bin millennials, pero awor ku nos ta ku un otro generashon nobo ku Gen X, ku Gen X tòg? Gen Z. Gen Z, ku ku ta hasié ku tin otro, tin otro mentalidat pa ku trabou. Hopi otro. Hopi otro, kual ku nos tin di respetá tambe. Dus pero era komo dunadó di trabou i esunnan ku ta ku mester di trabou mester haya un balanse di kon pa yega kon pa yega na otro pasobra na final di dia nos tur mester di trabou sea òf bo ta bai den den sektor dus ku bo ta bira doño di di bo mes di bo propio negoshi dus tambe ta ta un opshon pero na final di dia nos mester yega na e balanse einan. Einan ta unda ku nos ta respondé e ora ku ku Impact Talent, ku Impact Talent ta un workforce development program. Nos ta hasié den un metodo di aselerashon, pues ku den un periodo di ocho siman nos ta bai duna tur e e trainings i workshops workshopsnan nesesario basá riba e studio ku tin e neses ku nos merkado tin unda e nesesidat ta awor aki. Loke despues ku nos a hasi e parti kuantitativo di e di nos estudio nos a bai riba e parti kualitativo, nos a tene kombersashon ku diferente doñonan di trabou, doñonan grandi, gremiosnan tambe i nan a identifiká ku e problema aktual awor aki mas grandi ta den e werkhoudinggedrag unda ku i e gap den skills, anto esei ta unda ku nos ta bai nos ta bai enfoká riba dje. I nos tin un método ku e no ta solamente bin anto haya edukashon, haya lès, no, nos ta trese, nos ta bai hasi stimulashon, dus di problemanan ku e merkado laboral ta ta identifiká, nos ta bai trese nan den nos kuríkulo i nos ta bai pake an, dus nos ta bai simulate. Anto esei ta hasié un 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 programa hopi úniko, hopi diferente ku no ta kustumbrá. Nos ta den awor aki, aki ki rato mi kolega Solange ta por papia mas den e detayesnan, pero nos ke trese e nesesidat mas serka posibel ku nos por traha ku e personanan ku ta partisip'é di e programa akinan mas one on one di por por yuda identifiká ok kiko kiko ta gande komo persona, unda bo vishon ta, unda bo meta ta, unda bo skills gap ta, anto ku nos por ku nos por. focus riba e áreanan ei di e persona. Dus si mi por bisa hopi breve, e programa ta konsistí di lès, sí, pero tambe e parti job coaching ta hopi importante den e programa akinan. I mi kolega Solange por papia mas over esei. Pero nos ta hopi contento si cu nos tin oportunidad cu nos por haci programanan asina aki posibel pa pa nos isla. Mi tin di menciona cu e prome tanda nos a cuminsa caba, pero si tin Impact Talent no ta un programa di un biaso, dus e ta un programa cu ta bay keda draai continuamente y awor aki nos ta den forma piloto unda cu nos tin un grupo chikito cu nos ta try out pa nos midi kiko e impakto ta, kon nan ta krese, kon lihé nan ta krese, si e metodo di aselerashon ta funshoná i despues nos ta bai parti tambe oke nos ta bai hinka nan den den e parti di praktijk. Dus nos ta bai hasi un apprentice ku nan, nan ta bai drenta, nos ta bai buska a base di nan propósito, nan meta, nan nan unda nan strengths ta, nos ta bai buska fit nan den merkado laboral, hasi un try out. Guia nan den e proseso. Anto mi ta kere esei ta hasi e programa di Impact Talent asina diferente, úniko i e nesesidat tambe di midi kon e ta funshoná i ki impakto e ta generá pa partisipantenan i kon bo ta midi e bèk na e kontribushon den e merkado laboral. Solange, kende tur por partisipá i ta partisipando kaba? So ya bo tin un grupo piloto ta going on. Pero kon nan ta yega tambe? Esnan ku ta wak awor aki ta bisa ke ami kier partisipá, kiko nan tin ku hasi? I kende tur por partisipá? Ok, mi tin bon notisia. Tur hende por partisipá. Nos ta akseptá, e ta un demografia masha grandi mes. Sea ta hende ku a resientemente gradua di sea ta havo, mavo, EPB, mavo òf sorry mbo. Tambe universidat nos ta nos ta tuma, nos ta tuma hendenan ku kisas nan tin eksperensia den ku trabou kaba pero nan a tuma un break sea pa motibunan di di salud òf gewoon nan mester a tuma un break. Nos ta akseptá asta hendenan ku eigentlik ta ta bayendo ku penshun kaba pero kisas nan kier sigui traha òf nan kier sigui develop nan mes, nan skills, paso manera nos ta wak e workforce ta uno ku ta birando mas digital, mas mas i mas i mas digital. I esei ta un di e gapsnan grandi ku nos ta ripará ku of course Gen Zers, Millennials, Gen Xers nos ta un tiki mas konosí ku e e e e kosnan digital, sea ta Ya, echt digital skills. Anto e generashon un tiki mas bieu ku awor ku eigenlijk ta bini ku penshun, òf falta un tiki mas pa bai ku penshun, a nan ta struggle un tiki kuné. Ya, e ta gewoon ku nan no a krese kuné, anos si. I esei tambe ta un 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 algu ku nos ke brinda, un workshop ku nos ke brinda pa develop digital skills. Dus eigenlijk tur hende por partisipá. Si bo si nan tin interes pa partisipá nan por bai riba www.impact-talent.net ta i riba por registrá ainda. Pa partisipá. Korekto. Anto e nannan ya di biaha nan ta drenta den e programa. Nan Dus nos. bo ta kuminsá manera the day after? Sí, wèl nos dus no den e programa di piloto manera Mariana bisa nos tin dos spòt ainda dus si tin hende ku kier forma parti di e di di e piloto, anto forma parti tambe pa por hasi un kambio den kon nos ta sigui develop e programa pa pa komunidat di Aruba. Nos tin dos lugá ainda. Sign up, mi ta manda bo un email, un whatsapp mesora pa nos por Menshoná kuminsá. Solange rápidamente atrobe kon nan tin hasié? Bai riba www punt impact streepje talent dot net. Anto e nan bo ta haya for un formulario, bo ta yena, bo ta registra, anto automaticamente boso ta tuma contacto cu nos. Sí, corecto. Anto kisas si ta desea pa mas informacion tambe por email nos na aruba at impacthub dot net. Anto e nan nan por haci tur pregunta, ki tempo pa ki tempo e workshopnan ta going on, con e ta yuda bo tambe, pasobra e parti importante den esaki ta cu e ta yuda bo y manera boso nan sa nos mester hopi hende den e mercado laboral den tur sector, por cierto no, no algun sector to, den tur sector y nos mester por conta cu e mercado kinanan, e trahadornan cu nos tini, nos mester por forma nan y yuda nan. So si nos no tini, nos tin cu busca den cas prome. Ami ta kere den kas promé, despues nos por habri porta bai buska pafó. Pero si den kas nos tini, pero tòg ta bisa, ya, hendenan aki atrobe, manera nan a menshoná, segun e research ku nan a hasi, investigashon, no tin e nivel ku nan mester tin, no ta nada. Bo ta train nan e ora pa nan yega na e nivel ei ku e trahadónan òf ban pone ku e doño di trabounan, e buskadónan di e trahadónan kinan ta bisa, oke, esaki mi por empleá pasobra el a yega na e nivel ku mi ke. Ke nos, mi ta kere nos tin ku sania drecha promé, prepará nos hendenan promé, lokalnan promé, òf esnan ku ta biba aki nan hay oportunidat, si no tin e ora nos ta bai na e otro plan ku ta buska hende dje afó. Pero atrobe Impact Talent ta duna bo chèns ora ki pa hasi esaki, Impact Hub por sierto. Mi kier rápidamente gradisí bosonan pa trese asina hopi bon informashon i alvast kaba nos nos tin un kompromiso huntu. Nos a forma e kompromiso kinan pa duna mas informashon pasobra esaki lamentablemente mi no ta bai laga nos pasobra nan tin otro proyekto promé ku esaki ku ta ta goe on kaba anto nan tin vários proyekto i esunnan ku ta bin anto nos ta bai ta seka nan na Impact Hub pa nos haisa di e proyektonan aki ku ta benefisioso pa Aruba, pa nos futuro shonnan. Pasobra e dia di mañana nos ta papia di vergrijzen pero ku Dios duna nos bida i salud tambe ta yega nan ke nos mester prepara e generashon akinan pa tuma over e merkado laboral. Hopi danki na bosonan, mi ke felisita boso. Tremendo loke boso a hasi di hasi un sondeo, investigashon prome ku bai bisto ke esaki falta, esaki nos tin train nos hendenan. Hopi nice ku boso ta hasi alwe. Sin partner esaki no ta posibel. Dus sowieso mi kier a gradisé nos partner principal ku ta AHATA, ku a wak e importancia y necesidad di di proyectonan asina aki. AHATA ta cubriendo gasto di participacion di e prome tanda di di grupo. Tambe DPL ku ta yudando nos den forma strategico, Camara di Comercio tambe, pero tambe Credits ku tambe a contribui. Y sin sin e e soporte akinan tipo di programanan asina aki no ta posibel. Entonces nos a spera cu durante e trayectoria cu sector priva tambe ta wak e necesidad y por contribui na programanan asina aki cu ta bay bek na na nos hendenan. Ta pa nan mesun bon e ta? Ta ta asina aki nos ta haya nos hendenan, nos tin cu train nan shon. Nos tin cu wak unda e problema ta, trece solucion, aplica e solucion. Hopi hopi danki na bosonan. I den transkurso di e simannan ke boso ta bai wak ku nos ta bai kombersá mas amplio ku ful e tim dinámiko tambe di Impact Hub ku ta hasiendo un tremendo trabou aki na Aruba. Pa ora ki shonnan promé ku mi bai pa nos nutrishon laga mi kòrda bo kon pa partisipá pa gana bo karchi e wikènt aki na bo ke bai e Art Fair? Bo por! Nos Mainta Tele Aruba ta regalá bo e tèketnan kinan solamente Bo tin ku kontestá e pregunta kinan, anto nos sistema di computer ta randomly e ta bai draai de roulette ku bo nòmber, tur e nòmber ku ta partisipando ariba, pa abo tambe por sali nos ganador. Un pregunta tini, ki tempu, ki aña, ban pone ki aña, na mi fecha di e aña ku Art Fair a kuminsá. Bo sabia? Awel, manda un WhatsApp di bia asin'aki na 597 12 13, 597 12 13. Ki aña Art Fair a kuminsá? Mand'é I pa djabièrnè nos ta sakando e ganador, pasobra bo tin ku bai wikènt ki to. Al djabièrnè nos mainta nos ta sakando e ganadornan, anunsiando e nòmbernan i nan Telaruba lo tuma kontakto ku bo di biaha pa entregá bo bo ticket pa bo bai Art Fair. Pa awor aki nos ta kla pa bai pa nos notishon, aki rato nos tin mas pa bo. Nos mainta bo seccion favorito di locual ta salud. E unico caminda cu bo ta haya tur informacion di salud. Awe un programa diferente. Awe mi no kier bay bisa bo pa bo come spinazi of pa bo lanta mainta bay cana of pa bo drumi trempan. No, awe ta combersa cu mi amigo y nan Jason Gerling, propietario di Body Zone Gym. Un combersacion casual locual kico ta importante p'e pa alarga, extende, mehora su bida y como nos dos ta riba mesun direccion, mesun ruta, nos kier a trece abo riba nos ruta pasobra e ruta aki ta e ruta cu abo tin di hiba. Algemene tip pa homber y hende muher. Un algemene tip cu mi por duna. A base di loke bo ta wak cu ta pasa rond di bo, no? Si, si. Mi ta kere cu e focus mester cuminsa na bo mes y e tip cu mi por duna ta cu. No, no, no pensa cu cu salud ta algo cu ta complica, ok? Djis move mas regular, you know, y y y Esta tin asina hopi cos mi por bisa den ei, pero na final di dia bo ta haya, bo tin un curpa so. Bo no por bay manera bo cumpra un otro, bo cumpra un auto awe, bo cumpra un otro auto aki cinco aña, e ta full nobo. Bo cur, e e unico auto cu bo ta haya cu bo curpa ta un, anto bo tin cu keda cune henter bo bida. So, so trata e bon. Corecto, bo no por con e cay na banda, it's over. You know, anto so so trata bo curpa manera e miho asset cu bo tin. Pasobra na final di dia, mas leu den bo bida, e ta bay pay off big time. Ami a gusta e Jason ta bisa na un manera, ami bisa otro manera. Jason ta bisa persona tene. Bisa un ratu ken ta depende riba bo. Ya, mi tin dos yu, mi tin un tanta malo, mi tin mi mama na kas, mi tin un omo ku mi ta kuida. Anto ora Jason ta bisa bo hasié pa nan. Ami ta bisa ora ei, tende, si bo no ta ei ken ta bai kuida nan? Dus nos ta bisando e mesun kos. Ok, dus atrobe, si bo no ke hasié pa bo mes, hasié pa un hende ku ta kerí, ku ta stimá, ku bo ta bo ta kier p'e. Logis, kier pa bo mes promé, pero hasié pa un hende ku bo ta kier p'e, anto bo ta bai wak ora. I wak, i loke nos a papia kinan ta, ban bisa e riba un level, mi sa esei. Abo no mester hasi tur e kual nos a papia. Nos djis ta esaki dilanti pa bo wak ku nos mes ku ta den e mundu aki, Kuantu kos nos ta hasi pa nos keda riba un nivel saludabel, fit, mente klarividente, funshoná bon, pensa bon, kreativo, ideanan, strès abou, deal ku hende, un monton di kos nos ta hasi. Awe den un kombersashon mi ta kere supermente interesante, e ta bai ta partí den part one, part two, part three, pa bo mes sabi di nos nos attention span ta kòrtiku, pero tin hopi informashon den dje, nos haña sa Kiko ami ku Jason ta hasi pa nos biba e lifestyle aki? I anke Jason no ta mesun bieu ku mi, pero Jason kaba kuminsá dja wou kaba, pa ora e yega mi edat, e ta top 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 i ami ta sigui bai pa e por ekstendé su bida. Danki pa wak nos otro siman nos ta yega ku otro programa. Danki Rene pa e informacionnan di awe di nos nutricion. Hunto cu mi, mi tin Marcel. Marcel tin bon noticia pa nos, Marcel Balocha. Nos a yegi papia varios ocasion di plannan cu e tin hunto cu su comision y su iglesia pa asina aki duna oportunidad na nos damanan haña e atenshon ku nan meresé. Nos damanan ku tin un ke otro difikultat. Nos sigui papia di e trailernan ku nan ta trahando, e oportunidat pa bin hasi donashonnan pa asina ki nan haña forsa finansiero. Tur esakinan ta mustra ku tin un lus masha bright mes riba dje. Danki, danki, hopi danki. E lus bright ei mi ta kere ta bin di Dios. Nos ta aki nawe mainta. Bo tin ku bisti brel di solo pa Sí, pa sí, bo pone. tin ku dal un brel. Ta kere un brel basta fuerte. Hopi Pasobra bon. Dios ta Bonito pa tende. sostene su obra. Nos ta kontento awe mainta di parti di Fundashon e Fortalesa i Sosten pa Famia. Hopi, hopi kontento. Nos a bin hopi bia den e programa ku nos a papia. Nos a papia den telenotisia, den tur medio di komunikashon, anto a resultá ku komersio a respondé. Esei ta hopi bunito pa tende. Komersio a respondé i hende mester ta agradesido. Amen. I nos ta agradesido na Tele Aruba, na tur esnan ku a koperá ku nos pa e notisia por yega tur kaminda. Komersio a respondé, tabata un djasabra, dos siman despues, Ku nos mes nos haña ayudo di un kompania di transporte ku un flatbom hopi grandi ku un forklift pegá su tras pa bai buska materialnan ku kompanianan ku e negoshinan di hardwarenan a kontestá. Wow, esei Hardware ta a hopi bon. kontestá mi bu kos nobo. Hardware a kontestá ku kos nobo, anto nos a tarda bisa kla seis ora pa baha material for di e flatbom truck. Wow. Nos a haña hopi, nos no ta kla ainda pasobra e proyekto no ta chikitu, mester krea un bon fundeshi, mester hasi un kos bon, no ta dis hasi un kos den purá pa bisa bo hasié, no, kosnan Ku Dios ta bisa bo pa hasi, bo ta hasié den fase. Nos a keda kla awor aki un parti grandi ku material, Anto awor nos ta bai pa lanta fondo pa paga hende adekuá pa hasi e trabou. Hasi e trabou, sí, tambe ta otro Pasobra bo no por pone trabou den man di boluntario, pasobra boluntario ta nifiká mi ta traha dia mi ke, ora mi ke, manera mi ke. Manera ku bo por, Anto mi no por reklamá bo si bo a hasi un kos robes, bo ta bai lag'é asina. Bo komprendé? I e kos aki mester bai nèchi. El a kuminsá nèchi, nos ta konfia Dios pa e sigui bai dilanti. Ivan, nos a haña hopi material. Esei ta hopi importante, pero awor e material ei ta wardá den un lugá Sigur, sigur sigur. pa Mi tin no ku despues bisa no bo ku topa ku huntu ku ladronisia. huntu ku material nos haña container di cuarenta pia. Ok. Akebè nos tin hopi kos di gradisí Dios i mustra ku orashon i fe no wòri ku kritiká, no wòri ku oposishon, no wòri ku un hende topa mi di ku mi, Bo sa kiko no abo kada rato bo ta bai televishon bai pidi pidi pidi. Mi di ku ne si anto bo sa mi ta warda riba Dios. Pasobra ora bo bati Dios ta habri i bam e porta a habri I mi por bisa tur hende, Gloria na Dios, danki pa comercio, awor cu nos ta wardando riba gobierno pa e e asunto di tereno, pero esey nos no ta para ketu. Nos ta sigui traha, nos ta sigui busca fondonan, fin di november nos ta bay tin un actividad basta grandi cu nos por bin television cune pa papia cu tur eseynan, algo bon. Anto e cos aki ta tin un un. Un efecto te na Hulanda. Di parti Hulanda nos ta bini un trailer. Ya. Un trailer pa nos por bai den barionan kuné i papia ku hende. Anto e kos aki ta bai ta algu grandi pasobra nos ta bai seka nan, papia ku nan, yuda nan wak kon por trese nan bon bek den komunidat. Esei ta pa tur hende, tantu hende hòmber komo hende muhé. Nos ta bai den barionan, nos ta train un team pa bai den bario pa yuda hende. Anto imagina bo, solamente nos tin ku sòrg pa e transpòrt akinan i ban wak kon ta para ku e invoerrechten, pasobra e trailer nos a hañ'é gratis. Claro, claro. Nos a haña e trailer full aluminium. Next time mi bini, mi ta bin ku e potretnan, kon nèchi e ta hinká den otro. Full aluminium, nèchi drechá, pa nos por us'é pa e trabou ku nos ta bai hasi. Claro, claro. Esei ta sigur ku tin un kane kamindanan. Sí, e tin un kane kamindanan nèchi asina. Mester nèchi pa ora ora yega. Ora yega akinan, bo mester ta yama bo pa nos bai wak e. Pa hasi un grabashon, pa nos bai wak e. Pero di henter mi kurason, di parti di Fundashon E Fortalesa i Sosten pa Famia, mi ke yama tur hende danki i tur esnan ku te ainda tin material pa nos, un tiki pasenshi. Sa te ainda tiene tin material pa nos na nan kas. Poko poko nos ta pasa buska nan, poko poko nos ta pone nan den container, pasobra nos sa i nos ta yama danki na kada hende ku a skucha i bisa, wèl bo sa e proyekto ta serio, e hendenan aki ke yuda, awèl nos ta bai yuda nan. Masha bon mes. I mientras tanto e nan hendenan ku bosan ke yuda, e hendenan ku tin mester di ayudo, kon ta ku eseinan? Bosan ta, nan tin atenshon pa nan? Nos tin atenshon pa nan, ya nos a kuminsá haña registrashon kaba, ya nos a kuminsá haña boluntarionan tambe ku a registrá. Nos ke kòrda tur hende ku bo por registrá na Fortalesa pa Famia, Fortalesa pa ku zet, Fortalesa pa Famia at gmail dòt kòm. Ya. Bo por haña nos na 740 740 32 37 of 661 91 60. Bo ta haña nos einan tambe. I ya, nos ta ei pa sirbi. Pero un kos nos a ripará si, e asuntu ta birando mas, mas serio. I nos ke hasi un yamada, aki nan mi ke hasi un yamada na espesialmente mucha muhénan entre dieskuater i binti aña ku ta bai skol ainda, kuida kurpa. No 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 laga hende hinka bo den kosnan ku mañan bo ta pèrdè bo futuro, bo ta pèrdè bo skol, bo ta kai den algu ku ta difísil pa bo lanta. No hasi hende Basta Marcel, fabor. Mi ta tende bo ta papia con aki, bo ta bisa bon ta na Aruba nos ta, nos tin nos tin un pais asina bunita, asina dushi, y toch tin e cosnan ki ta pasa, pero e ta scondi, hopi hende no ta papia di dje. Awor no ta scondi mas, mi ke pidi gewoon, stop di hasi hende malende fabor. Pasobra tin hende ku nan futuro ta pèrdí, nan ke brua abo ku ta yòn su bida. Pasobra nan konosé prizòn kaba, nan konosé problema kaba, anto awor nan ke brua bo bida i pa un tiki sèn òf pa un lokura, un salimentu anochi, un baimentu di un konsierto, un koi loko bai hinka bo kurpa den problema pa motibu di hende ku ya kaba tin un mal rèkòrt ku no tin nada di pèrdè. Anto mi ke bisa e mucha muhénan entre dieskuater pa binti ku ta bai skol, mi no ke menshoná kua skol bo ta bayendo, mi no ke bisa kua skol bo ta bayendo, pero mi ke bisa bo, tende, wak bon, no bai, no bai hasi hende malende fabor, no yuda, no sea kómplise di hende ku no tin nada di pèrdè. Oh Marcel, e kuriosidad. Durante e programa aki nos ta haña hopi fundashon, nos ta haña hopi instancianan ku ta bin papia, kada un ku nan tereno, kada un profeshonal pa hopi aña hasiendo tipo di e trabounan aki. Bo tin konekshon ku nan tambe ku ku por bira ku e loke ku bo ta preparando por bira un aliado mas? E ta e ta bai bira un un aliado mas. Awor aki nos ta nos ta tuma registrashon. Nos ta den, nos ta drentando tur caminda. Hasta den human resources di hotelnan nos ta drentando pa haña mas aliado. Ora nos ta cla, wak mi ta un hende cu ta traha cu tur hende. Ora nos ta cla, nos ta pone tur hende hunto. Ora nos trailer yega, nos ta pone tur hende hunto y cu conocemento di tur hende nos ta bay den barionan. Ke mi bon ta haña e visual, ah no, esei ta e grupo di Marcel. No, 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 e no tin grupo di Marcel. Nos ta join i nos ta bai topa e situashon. Pasobra e situashon e ta difísil. Mi a tende antayera komisario di polis ta papia di tokante un plan ku nan tin, mi di great, pasobra algu mester wòrdu hasí. Pero e kos di mas grandi ku tin ku wòrdu hasí urgente ta mayornan tira bista riba bo yu. Esei ta e kos. Mi ke men di ora polis yega ta lat. Mayor edukashon ta kuminsá na kas. Tira bista riba bo yu. Esei ta e koperashon mas grandi ku un mayor por duna na komunidat, na na e pueblo, na nos turismo riba kaya. Mayor abo eduká bo yu pasobra edukashon ta kuminsá na kas. Marcel, hopi danki. Pa e rato aki nos lo keda pendiente pa e siguientenan ku ta bini. Despues e pausa nos ta bin ku e parti final di otro edishon di Nos Mainta. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cerro Blanco 16K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. I nos ta bek pa asina ki nos sera e programa. Xiomara nan di ku nos diesinku sekonda pa sera. Bai bai. No, nos ta bisa tur hende, hopi bendishon awe, kere si dia sigui bon. Danki pa kompañá nos den otro edishon di Nos Mainta i semper nos ta agradesido. Djabièrnè nos ta na Stellares Casino, nos ke invitá bo pa no pèrdè edishon akinan, pasobra tin hopi pero hopi promoshon ku nan lo anunsiá a na Stellares Casino. Tur kos bon. Sayonara!